Нилъеца мажлисалъе байбихьи гьабулеб буго баракаталъе Къуръаналъул аятги цӀалун. Къуръаналъул аят цӀалулеб буго цӀияв тӀаде щварав, нилъехъа цевегъун щвечӀев чи вуго, ГӀасаса Шамил, Къуръаналъул хӀафиз. Шамил, вачӀа цӀализе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة، كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال، ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض، اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, диналъул яцал, къадерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Жакъад кигӀан гӀемер абуниги абизеги рекъараб. ГӀемер абиялдалъун цо нухалъ абурабниги къабуллъиялде хьулалда нахъоги Аллагьас киназул ккурал кӀалал къабул гьареги. Гьабунщинаб лъикӀаб гӀамалги Аллагьас къабул гьабеги. Гьеб гьабураб гӀамалалъул баракатги щун, щинасул рекӀелъ иманги щулалъаги, исламалдехун рокьиги цӀикӀкӀайги. Къаси нилъ данделъун руго иргадулаб. нижеца къелеб тӀобитӀулеб, кӀалбиччаялъул гӀидалъул хӀурматалда гьабулеб гӀилмияб мажлисалда. ХӀисаб гьабураб мехалъ, исанасе мажлис кколеб буго нилъер микьабилеб, гьоркьосан къотӀичӀого гьабуна микьабилеб мажлис буго исана. Диналъул вацал, гьеб мажлисалъ нилъее кӀудияб пайда кьуна. Гьеб мажлисалъ нилъеда кӀудияб баракат лъуна. Гьелъ кӀудияб асар, кӀудияб тарих нахъа тана нилъее. Нилъеда лъала, тӀоцебе гьеб мажлис нилъеца байбихьана школада гьабун, гьабизе бакӀ букӀунгутӀиялъ. Гьелъул баракат батила хадуб щвана мадраса рагьана, хадуб мадрасаялда гьабуна. Гьанже хадуб, цинги гьаб дуниял квачараб заманалъ, ахирисел лъабго сон гьаб мажгиталда гьабулаго буго. Аллагьас церехун анщинаб къабул гьабеги, гьеб мажлисазул хӀакъикъаталда гьез хӀасил кӀудияб кьуна. Доб мехалъ, цинги гӀадамазул тӀолго исламалъул бичӀчӀиги гьечӀого, букӀана къагӀида, букӀана заман, Рамазаналъ кӀалги ккуна, таравихӀалги рана, гӀидалдеги рачӀана, къаси хӀарамаб компанияла данделъулеб къагӀидаги букӀана доб мехалъ. Гьеб мажлисазеб лъугӀизабуна. Эб гуребги, тӀокӀалъ жо батичӀонани, тӀокӀалъ щибго батичӀонаниги гьеб мажлисасулъ, диналъул вацал, нилъ цоцазда рихьигӀаги гурищ бугеб. Рамазаналъ кӀалги ккун, нилъ цоцаздаги рихьун, цоцазда баркун, къабул гьабеги абун гьарун, гьебниги бугелъул гьениб. Цинги гьал гӀалимзабазда бер чӀваниги бугелъул нилъее гьениб. Жалго гьал гӀалимзабазеги «Ликъаул ахӀбаби шифаус судури» бугелъул, рокьулел чагӀигун дандчӀвай ракӀазе даруги дарманги бугила. Гьанже Рамазан моцӀалъ гӀадин, диналъул вацал, нилъ киданиги Аллагьасе гӀагарлъулел ратиларо. Къад кӀалал ккун, къаси сардал рорчӀун, бищунда гьабниги таравихӀалниги ран, ракӀги тӀеренлъула Рамазан моцӀалъ, сабруги цӀикӀкӀуна Рамазан моцӀалъ, гьелъул магӀна ккола нилъ Аллагьасе цӀикӀкӀун гӀагарлъула Рамазан моцӀалъ. Гьеб Рамазан моцӀалдасан хадусинги гьабураб гьадинаб мажлисалъул пайдаги цӀикӀкӀараб букӀуна, щайгурелъул, ракӀ тӀеренлъун буго, Аллагьасе гӀагарлъун вуго дагьабниги къадаралъ, гьабураб вагӀзаги къабул гьабула, бицараб хӀадисги батӀайиса бичӀчӀула, Къуръаналъул аяталъул магӀнаги рекӀелъе щола. Диналъул вацал, дие тӀоцебе рагӀи кьезе бокьун буго, жакъа гӀадин нилъ цоцахъе тӀаде гъоркьизе хьвадизе, гьаб заманги эркенаб, рахӀатаб нилъее кьуралъухъ. ТӀаде гъоркье щвараб заманалъ тӀаде щварав гьоболасе тӀасан борчӀун, гӀадат биххараб къагӀидаялъ гьоболлъи гьабизе, боцӀиги, нигӀматалги Аллагьас нилъее кьуралъухъ шукруги гьабун, гьеб шукруялъул бицине, нигӀматазул бицине рагӀи кьезе бокьун буго ГӀасаб росдал имамги, бегавулги, гьединго гьев ккола Шамил районалда «Инсан» фондалъул представитель. Гъодинал чагӀазда нилъеда гӀадин гурого цӀикӀкӀун рихьула мискин-пакъирзабиги, гъозда цӀикӀкӀун лъала унтаралги, рукъ гьечӀелги, ретӀел гьечӀелги. Гъозда бихьараб, гъоз бицунеб заманалъ гъоз абула нилъеда, дозда данде ккунщинаб къоялъ шукру гьабизе тӀадаб бугила БетӀергьанасилан абун. Гьелъ рагӀи кьолеб буго Сайфулла къади. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал ва яцал, гьитӀинал, кӀудиял, Аллагьас нилъер Рамазан моцӀалъ гьаруралщинал гӀамалал къабул гьареги, Аллагьасул баркатал, рахӀматал нилъеде рещтӀунел-рещтӀунел тӀаса унгеги, нилъер хваразда Аллагьги гурхӀаги, чӀаго ругезда, лъималазда, боцӀиялда, ризкъиялда баракатги лъеги, диналъул вацал. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, диналъул вацал, нилъ гьадин тарал БетӀергьанас жиндир лагълъи гьабизе регӀун, захӀмалъи-къварилъи тӀаде биччачӀого, Аллагьасе гӀибадат гьабулеллъун нилъ тарал. Щай абунани, диналъул вацал, нилъ балагье, нилъ рагъун бергьунги гьечӀелъул, нилъеца кӀудияб Аллагьасе цогидазаса цӀикӀкӀун гӀибадатги реццги гьабулеги гьечӀелъул, кигӀан гьечӀонаниги БетӀергьан Аллагьас ГӀарабиялъул ракьалда бугеб питна батананиги, гьенихун бугеб Исламалъе къварилъи батананиги, гьединал жалги тӀаде риччачӀого, Аллагьас нилъ регӀун тун руго Аллагьасе гӀибадатги гьабизе, аварагасул суннатги цӀунизе, тӀад тарал чагӀиязул, лъикӀал чагӀиязул амруялда нахъги рилълъине. Гьеб жоялъул, диналъул вацал, нилъеца кидаго шукруги реццги БетӀергьанасе гьабизе ккола. Нилъеда церехун рукӀарал чӀахӀиязда лъала нилъер иман-исламалъе букӀараб къварилъиги, нилъее букӀараб захӀмалъиги, нилъ риччалел рукӀичӀеб куц дин-исламалъулги бицине, нилъ риччалел рукӀичӀеб куц Аллагьасе гӀибадат лагълъиги гьабизе, гьитӀинаб мехалъ нахъе школалдасан байбихьун, хадуб кӀодолъараб мехалъ цӀалулеб бакӀалдасан байбихьун, гьелда хадуб росулъ байбихьун, дин-ислам, аварагасул нух, шаригӀат билълъанхъизабизе нилъ гьукъун рукӀараб куцалъул. Гьелъ буго нилъер муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу, диналъул вацал, нилъеда абулеб: рачӀайила нилъеца рес рекъунщинахъе, щибаб къоялъ радал букӀаниги къоялда жаниб цо, лъабго, щуго алхӀам цӀализе букӀине, дун динул исламалдаги, гьадинаб гӀатӀилъиялдаги, ресалдаги, Аллагь рехсезеги, Аллагьасе гӀибадат гьабизеги нилъ лъаралъухъ. Балагье, диналъул вацал, цо жакъа гӀарабиязул ракьалда, Сириялда мисалалъе босанани, нилъер диналъул вацал цо лъел шишаялда тӀад рагъулел руго. Жакъа нилъел абунани, щибаб кӀкӀалахъ, щибаб бакӀалда нилъее Аллагьас гьарзаго лъим кьун буго, гьарзаго квен кьун буго. Гьелда нилъер шукру даимаб букӀине кколеб буго, диналъул вацал. Жакъа балагье, Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу, хъвалеб гьечӀищха ХӀасан афандиясухъе: дуда лъайила, ХӀасан, жакъа Дагъистаналда цоги бакӀалда гьечӀеб динги, имахал хӀакъикъияб динги Дагъистаналда букӀине кканани, цоги бакӀалда гьечӀеб, гьеб жинца толила кӀиявго кӀудияв имамасул, къаддасаллагьу асрарагьум, ГъазимухӀаммад имамасулги Шамил имамасулги баракат батилилан абун. Доб мехалдаса нахъего гьедин цӀунун бачӀараб дин ислам нилъеда жаниб буго. Цоги дица цо цебеги гьолокьги бицун букӀана, гӀарабияс бицунеб буго, кӀудияв хӀакимчиясха жиндир гъажалда чинал ругев жиндир эмен вукӀанила внешний разведкаялъул чи. Гьев бицанила доб заманаялъ, нилъер жеги хӀукумат чӀагояб заманаялъ жив щвана, дуниялалда тӀаде гӀемераб бакӀалде щвана. Жив Къавкъазалдеги щвана, жив Дагъистаналдеги щвана, жинда гьенир ратана гӀадамал жодоца дин гьабулел Аллагьасе, «Яттакъуналлагьа хӀакъа тукъатигьи», жал Аллагьасукьа хӀинкъулел хӀакъикъияб хӀинкъиялъилан абун. Гьеле гьеб, гьел чӀахӀиял имамзабазулги, вализабазулги, шайихзабазулги даража-макъамалъ, гьезул баракаталъ буго, диналъул вацал, нилъеда жаниб гьеб гӀуцӀун бугебха. БукӀидалха захӀматаб замана, нилъеде динги гьукъараб, имагъал гӀадамазул язихъаб гӀумруги букӀараб заман букӀидал, мисалалъе босанани, гьадин абулеб буго, диналъул вацал, дин бокьуларел чагӀияца рухӀанияйилан абун, къварид гьаридалха как балел чагӀиги, как базе гьукъулелги рукӀиндал, диналъул бицинеги гьукъулел рукӀиндал. Масала, нижер кӀудияв эмен, рухӀанияв вукӀиндалха цӀаларав чи вукӀун, гъосда абулеб буго, гъосул вакьадасха абулеб буго, мун гъов коммунист вугеб мехалъ, мун дурцлъун ватиялдаса захӀматаб жо жинди гьаб дуниялда щибго гьечӀилан абуха. Гьединан захӀматаб заман букӀидалха, жакъад рухӀаниявилан абун букӀидал кинабго жо. ЯгӀсубияв, къаддасаллагьу асрарагьум, жакъа дица Магьди-хӀажиясдаги ХӀасан-хӀажиясдаги бицунеб букӀана. Къуддиса сирругьу, ЯгӀсубиясул заманалда вукӀуна гӀаса цо бигавул, гьев бигавул ахӀула КъахӀиве. КъахӀиса вачӀараб мехалъ гьев бигавулас гьабула собрание, собраниеги гьабун, гӀадамалги данде ракӀарун гьес абула, жинда лъазабуна партиялъ, жинда лъазабуна рухӀаниязда цӀоб тогел, гьезда гурхӀел гьечӀого, гьезда тӀад зулму гьабейилан абун. Гьадин абулеб бугоха, жакъа бигавуласилан абун, ЯгӀсубиясда муридас бицараб мехалъ абулеб буго: «Я Аллагь, гьесул цӀобалде нилъ ккун тогейилан», – абун. Гьединаб захӀмалъиги, гьединаб къварилъиги нилъер букӀана, диналъул вацал, гьеб кинабгоги Аллагьас нахъе босун, ретӀа-къаялъулъги, квен-тӀехалъулъги, минаялъулъги, рукӀа-рахъиналъулъги букӀана нилъер къварилъи, жакъа, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, диналъул вацал. Амма чанго-чанго чи къварилъиялдаги руго, захӀмалъиялдаги руго, балагьараб мехалъ къварилъиялдаги захӀмалъиялдаги вугев чи, диналъул вацал, дагьаб иман-исламалъулъ загӀипал ратулел руго. Гьаб Аюб хӀажияс абухъе, гъоб Инсан фондалъул жодой кумек гьабейилан абун районалда дура-гьаниса рачӀунел чагӀи, цо дагьаб как-кӀалал тӀаса-масаго хашго тарал гӀадамал ратулел руго. Щай абунани, жинца букӀине кколеб къагӀидалда Аллагьасеги гӀибадат гьабун, аварагасул шаригӀаталдаги нахъвилълъарав чи Аллагьас рехун толев гьечӀо. Гьелъ дин-ислам нилъеца ккунани, битӀараб нухги нилъеца ккунани, диналъул вацал, нилъ Аллагьас цӀунулеги руго, Аллагьас нилъее магӀишатги кьолеб буго. Амма, диналъул вацал, гьадин гьаб нилъ гьарзаго нилъее хутӀизе бокьанани, нилъеца шукру гьабизе кколеб буго БетӀергьанасе. Щай абунани, Аллагьас Къуръаналда абулеб бугелъул, диналъул вацал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «لئن شكرتم لأزيدنكم», нуца шукру гьабунаниха, дица цӀикӀкӀинабичӀого тезего теларо, дица гьеб цӀикӀкӀинабизе буго. Гьаб нигӀмат, гьал нилъ битӀарал нухда тӀоритӀулел вализаби, шайихзаби, гьаб гӀелму, гьаб мадраса, гьаб гӀалимзаби, гьал мугӀалимзаби, нилъее Аллагьас сундухъ кьун бугеб, нилъ рагъун бергьунги гьечӀелъул, шукру гьабизе нилъеда цӀакъ тӀадаб бугоха, диналъул вацал. Жакъа къоялда босани, нужерго гӀолохъабаца бицараб жоги буго, нижеравги вуго нужерал цадахъ Сириялдаха, мисалалъе, дов гьаб жакъад. Гьел чагӀиязда Сириялъул солдат рагъде, рагъдуа солдатлъун вугев чи как базе мажгиталде виччалев гьечӀо. Нилъер гӀолохъаби как базеги унел руго, рузманалдеги унел руго. Дол гӀадамал гьедин гьукъулел руго. Нилъер гьаниб, нилъеца гьаб жо капуразул хӀукумат бугил абун цоял рахъун, гьадин бугилан абун, гьадигӀан эркенаб жо нилъер киниги гьечӀелъулха. Турциялда щвараб заманаялъ Мушалда цо ункъо-щуго соналъ цебе дуе щвараб мехалъ, дова вуго Дибир МухӀаммад Атаманилан абун цо чиха ЧӀикӀасев имамлъун дов Мушалда вукӀарав, дос абулеб буго, гьав Эрдоган вачӀиналде цебе, щивав чиясухъе кьолаанила кагъат, бачӀунаанила гьаб вагӀза гьабизе ккола дуца жакъа рузманалда. Гьагъаб кагъаталда тӀад бугеб жо хисун гьабунани, жиб тамихӀалдаги цӀалаанила хӀукуматалъ, гьагъаб жо бихьизабун гурони бицине толароанила. Нилъ бокьарас гӀибадат гьабе, бокьарас хӀалалаб магӀишат гьабе, бокьараб бокьухъе рукӀа абун Аллагьас тун руго, гьелда шукруги реццги гьабун, диналъул вацал, нилъеца щибаб къоялъ жинда бажаранани, цо батананиги, лъабго батанани, алхӀамги цӀалун, дица ният гьабула, дун Аллагьас исламалда ватилал, исламалъе жанив ватиялде шукру-реццги гьабун, алхӀам цӀализе нилъее рекъараб буго, Аллагьас нилъ махӀрум гьаричӀого рукӀине. Аллагьас нилъ гьадин таги, диналъул вацал, гӀелмуги нилъер гьарзаго буго, мажгиталги руго, 30 соналда жаниб, хӀисаб гьабеха, 70 соналда жаниб гӀуцӀана. Коммунист партиялъ дуниял щибха гъозухъа бажарараб? 30 соналда жаниб нилъ балагье Дагъистаналда щибаб росулъ щу-щу, анцӀ-анцӀ масжид, заправкалде щваниги масжид, нухде щвананиги масжид, Аллагьасул бацӀцӀадаб дин букӀин, битӀараб нухда нилъ рукӀин, дин тӀегьалеб букӀин, гьеб жоги нилъее Аллагьас кьураб нигӀмат буго, гьелда шукруги реццги буго. Аллагьас нилъ шукру гьабулеласан гьареги, нилъер мажлисги къабул гьабеги, балагь-къварилъиялдасаги цӀунаги. Аллагьас нилъ гьадин дин исламалда, дин исламалъул бицунеб, тӀатарал чагӀазда нахърилълъунел, гӀалимзаби рокьулел, устарзаби шайихзабаца малъарав гьабулеллъун таги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагь разилъаги, Сайфулла къади. Гьаб шукруялъул бицараб заманалъ дида ракӀалде щвана гьадинаб жоха. Жакъа Дагъистаналда бугеб, нилъеда лъалаха кӀудияб мажгит балеб буго МахӀачхъалаялда. Гьанже нижги щвана гъоре гӀарац кьезелъун. Ниж гъоре щвана радал, радал ниж гъоре инчӀо, щайгурелъул нижеда абуна кӀудияб очередь бугилан абун. Бакъаниде ана, гьалеха цадахъ цоги-цоги гьалмагълъиги букӀана дида, къаси сагӀат цоялда щвана нижее гъоба ирга, очередь. Диналъул вацал, гьагъадинаб къагӀидаялъ шукруги гьабулеб бугонани, гьагъадинаб цин ккараб къадар садакъаги кьолеб бугонани, иншааллагь, Аллагьас нилъее гьаб нигӀмат даим гьабила. Иншааллагь, цинги гьаб цоги къелдерил жамагӀат бугелъул гьаниб, гьазда гьаб бицун, цинги цо дагьаб къачагӀазда лъан гурин лъаларо. Цинги къелицазги гъаб бакӀалда кӀиго къоялъ жаниб объявлениеги кьун данде бакӀарана, 1 700 000 гъурущ. Гьеб цинги нилъер жамагӀаталъе цӀакъ дагьаб, нилъер жамагӀат хал гьабун, сумма кӀудияб буго. Диналъул вацал, хадур-хадурги гьедин цинги ратизе ккараб бакӀалда, шукру гьабизе нигӀматалъе нилъее кьун бугеб ресалъухъ тавфикъ кьеги. Хадуб, гьанже дие рагӀи кьезе бокьун буго, жакъад гьанив нилъгун хутӀичӀоха, Хира МухӀаммад, нилъер, нилъеца гъоза абула артист хирачили абун, гьанже гъов ахӀун эхеве инзе ккана, хехаб ахӀиялъ ахӀа щунха. Бугониги гъов хисизеги нилъер чагӀи руго. Цинги гьанив вуго нилъеда жиндир рагӀаби гӀемерал, рагӀичӀел назмаби цӀалулев чи, ЗагьантӀаса ХӀажи, цевехунги нилъеда лъала гьав. ХӀажи, цо назму цӀалеха, ХӀажи. РитӀухъав вукӀине дир хӀалги гьечӀин, хӀалакъав вукӀине чехьалъги течӀин, чияда релълъараб гӀамалги гьечӀин, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Берал кьунаниги канлъи бихьичӀев, кверал кьунаниги лъикӀлъи гьабичӀев, дуца кьураб гӀакълу гӀаданиб тарав, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Дуца ракьалдаса вахъинавурав, дуца ракьулъеги тӀерхьинавулев, дукьа хӀинкъулареб гьаб дир къаркъала, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Ракьулъ вукӀичӀого гӀакълу щоларев, къаникье инчӀого нур бихьуларев, мун вукӀин лъай гуреб лъикӀлъи къоркь гьечӀев, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Гьабураб лъаларев, кьураб лъаларев, кьурса вортичӀого мун вичӀчӀуларев, мун хӀалимлъанагӀан хӀалихьалъарав, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Аллагьасе гӀоло гьабулебщинаб гӀадамазе гӀоло лъугьунеб бугин, дуца вижаралъе жаваблъун гьечӀев, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Берал къанщулелъул, къаникь лъолелъул, къваридаб лахӀтуялъ дун кӀун унелъул, гьадигӀан гӀадалаб гьаб дир къаркъала, дида тӀаса лъугьа, БетӀергьан Аллагь. Дирги салам бице аварагасда, абе загӀипав лагъ танил магӀарухъ, жиндихъе вачӀине гӀажизлъаниги, гӀузрабазул цӀураб черх букӀаниги. Абе Расуласда расги лъикӀаб хӀал гьечӀин дир ракӀалъул рикӀкӀад, магӀарухъ, дуй гӀоло бижараб дуниялалда дур рехсей гьечӀого анин дир сонал. Абе яхӀ гьечӀеб дир черхалъухъа, чанги къабихӀаб иш лъугьун бахъанин, ахӀи-хӀуралъ цӀураб дуниялалда хӀуралде вуссунев кӀочон тун бугин. Абе исламалъул нухде вачӀине дун кватӀун ватанин, канлъи бихьичӀин, кепкил пайда гьечӀеб гьаб дуниялалъ дун гӀодов тӀамунин, тӀадбасанданин. Абе исламалъул нухде лъугьине, дуй гӀоло вачанин дун загӀипав лагъ, шукруги Бичасе даимаб бугин, дур умматалдаса вижун ватиялъ. Абе ХӀабибасда Аллагь гурхӀулеб, хӀалго батуларин гьаб дир черхалъул, хӀалихьалъиялъул цӀураб къаркъала къватӀиб бахъунелъул аманат бугин. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. ХӀажи, Аллагь разилъаги вас дудасан, вачӀанщинахъе гьас нилъее цӀи-цӀияб назмуялъун нилъ асир гьарула. Цинги балагьараб мехалъ, гьасие гьаб назму балагьизе цо илгьам бугеб къагӀида кколеб буго дида балагьараб мехалъ. Гьал, аллъи рагӀаби, ХӀажи, битӀунца. Машаллагь, машаллагь. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго нилъ киназдаго лъалев, цинги цевехун гъоркь вукӀарав нилъер районный имам вуго, бакълъухъ гьитӀинав МухӀаммад, зияратги къабул гьабеги, гьитӀинав МухӀаммад. Бахъараб гали рикӀкӀун дуеги, мун гӀадинал цогидал гӀалимзабазеги даражаги цӀикӀкӀинабеги, ккезеги хвайги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъ киназулго ккураб къоялги, гьабураб гӀибадаталги, таравихӀалги, закатги Аллагьас къабул гьабеги. Нилъее баракатун араб батаги гьаб Рамазан моцӀги, тӀаде хириялъги, цинги гьаб Рамазан моцӀалда дандчӀвай гьабизе Аллагь разияб хӀалда нилъее гӀумру батаги. Яни кӀалъалел чагӀиги гӀемерал руго. Цинги нилъеего баракаталъе букӀине цо-цо кӀиги, цо кӀудиял чагӀазул. Цо лъугьа-бахъин, тӀабигӀат-гӀамалалъул бицине нилъеца, биц пикри гьабе гьалаб мажгит. Лъил баракаталъун киса нужее щварали. Дова нужеда данде дорехун, гӀорбахъун дорехун руго Регьелкьерил росу, дова гохӀалда нахъа руго, цинги Гьиделил росаби, дора гьечӀеб, мажгиталъул, къубаб бугеб мадрасаялъул, гъораса тӀаде нужер росабалъе, вообще росу нухго букӀинчӀеб бакӀалда рахъараб нухазул. Гьанже ябалда жанир нужехъе тӀаде гъоркье рачӀунел ругел лъагӀа-лъагӀале рачӀунеллъун ругел цинги гӀалимзабазул. Гьаб жоялъе нужеца шукру гьабизе ккола, пикри гьабизе ккола, лъикӀ гӀоларги чан хадуб шукруги гьабизе ккола. Цинги кидаго нигӀмат нилъеда тӀад бугеб мехалъ нигӀматалъе шукру гьабизе лъаларо, тӀаса араб мехалъ гурони. Цинги цебеса ун хадусала, цинги гӀункӀуркьула хӀалчӀаниги нилъее гъорлъ пайдаги гьабуларо. Цинги гъоб тӀарикъаталда ругелъул нилъер гӀемерисел, ХӀасан устарас хъвалеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, тӀарикъатли абулеб жойила, гьеб тӀарикъаталъул агьлуялдаса баракат босизе ккани лъабго амруялда бан бугила гьеб тӀарикъаталъул иш. ТӀоцебесеб бугила ният бацӀцӀалъи. ТӀарикъаталда лъугьунеб мехалъ тӀарикъат щиб жоялин лъан, сундуе гӀоло нилъ гъоре лъугьунел ругелин лъан, цинги гьагъалъул хӀакъикъатги цӀехон гъоре лъугьин. ГьецӀаб Аллагьасе ва Аллагьасе лагълъи гьабун, гъов нилъ тӀарикъат босизе жинде аскӀов хьвадулев чи щив чи вугищали вичӀчӀун, гӀемер пикриги гьабун, гъваридаб къайдаялъ, цинги гъодин ине гъосухъе. Ва аварагасул заманаялда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг Маккаялъул агьлуялда гӀемер вихьана, авараг гӀемерал чагӀазда вихьана. Цинги гъозда гъорлъаса лъугьана Аллагьас жодое рецц гьабун, жал реццун Къуръаналда аят рещтӀаралги, цинги жал жужахӀалъул агьлу вугилан абун аят рещтӀаралги лъугьана гъол чагӀи. Гьанже гъол киналго кӀиябго тайпа гъол аварагги вихьарав, авараггун дандчӀварал рукӀана гъол. Цинги гьал цоял гъов Аллагьасул Расул вихьиялъ Аллагьас аскӀов тӀадегӀанаб даражаялда рахана, гъол цоял гъов ГӀабдуллагьил ятим вихьиялъ цинги гъозие гьалаглъи щвана. Гьанже гъодинаб къагӀидаялда гьанже гъол Аллагьас аскӀов даража щварал чагӀиги, гъол батӀи-батӀияб даражаялда жодор аварагасдехун бугеб рокьиялда, игӀтикъадалда рекъараб щвана гъозие даража. Абу Бакр асхӀаб, гьанцинги аварагасда аскӀов хадув бищун хирияв умматалъул, гьев Абу Бакр асхӀаб, Аллагь разилъаяв, гьев бищунго тӀокӀлъана. Щай? Аварагасда данде гъосие батӀияб жого гьечӀо букӀун. Цинги Аллагьасул рахъалдасан рещтӀараб аят, Аллагьасул рахъалдасан рещтӀараб цинги хӀукму аварагасул кӀалдиса рагӀичӀого, цинги МигӀражалъул амруялъул пикри гьабе нужеца, МигӀражалъул амру Абу Бакарида бицана, куффараз авараг махсароде ккун, гьанжеги дур гьалмагъас бицунеб жо рагӀанищин, цинги абун, гъом валъаргъун бицана. Валъаргъун бицаниги, гьев аварагас гьеб жо абун батани, гьес тӀакъ битӀун абун бугила абун, гъосехун бугеб игӀтикъадалъул камиллъиялъ, гъов вихьичӀониги, гъов ритӀухъ гьавиялъ, гъосие Сиддикъун Акбарил абураб цӀар щвана гъосе. Бищун кӀудияб. Цинги гъосул хӀакъалъулъ хасаблъун бугеб аяталги рещтӀана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гъосие сипат реццги гьабуна, нужедаса дила гьав Абу Бакар, цинги гӀемерал какаран, кӀалал ккун, гьелдалъун гурила хиралъарав, гьесул каранда жаниб бугеблъун бугеб батӀинияб амруялъул игӀтикъадалдалъун камиллъанила. Гьанже гъов, гъосул букӀана аварагасдехун рокьи, цинги доб ХӀираалда досул сидкъу загьирлъана аварагасе, цинги доб ХӀираалъ нохъода къиса халатаб буго, дов жанив щвараб мехалъ аварагасе зарал гьабулеб жо батилила хӀинкъун цеве жанивги лъугьун, гъова цо борохь жанив унеб къватӀилал жанив хӀетӀе къазабун, жинго хӀатӀида хӀанчӀулеб букӀаниги, цинги аварагасда хӀанчӀизе ва зарал гьабизе къватӀибе гьагъаб жо борохь бачӀинилан хӀинкъун гъос хӀанчӀула бугеб бухӀараб магӀу базица тӀинкӀулеб мехалъ гъенахъе босичӀо аварагасе зарал гьабулеб жо бачӀинилан хӀинкъун. Гьаб бакӀалда гьагъадинаблъун бугеб сидкъу аварагасдехун букӀиналъ, гъов тӀолго умматалдаса хиралъана. Аварагзабазда хадуб бищун хирияв чи, цинги Адамил лъималазул гьев Абу Бакр асхӀаб вуго, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьагъадинаб къагӀидаялда гьагъаб аварагасдехун гьагъаб сидкъу бугеб, игӀтикъад бугеб агьлу, гьагъаб агьлу буго Аллагьас жакъа нилъее кьун. Нилъее кьунги эл цо гуро кьун вугел, цинги чанго кьун вуго Аллагьас нилъее эл. Цинги гъоб, Цере ругезги бицана, Сириялдаса гӀедев вугеб къагӀидаялъулги, дова Турциялда букӀараб къагӀидаялъулги, вагӀза-насихӀаталъул къагӀидаялъулги пикри гьабурал чагӀазе гьеб лъала. Цинги жакъа нилъее бугеб гӀатӀилъи гьел чагӀазул баракаталдалъун буго. Гьанже гъоздехун гьагъаб чагӀазухъе унеб мехалъ Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул вали гьагъав чи вукӀиналъ ине кколел руго нилъ. Аллагьасда гӀагарлъи тӀалаб гьабун. Гъол аварагасул асхӀабзаби, радияллагьу тагӀала гӀангьум, аварагасухъе, аварагас ГӀали асхӀабасда, ялъунани дов Абу Бакар асхӀабасда, ялъунани цогидав асхӀабасда, дуца пуланаблъун бугеб зикру, тасбихӀ гьабейилан абун малъун рагӀун букӀаниги, гъов ГӀали асхӀабасда малъараб гӀадинаб ла илагьа иллаллагь абураб калима жодо-жододаги малъейилан абун къокъа-къокъабе ккун хьвадана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъосухъа босизе. Щай? Гъосухъа босараб гъоб нургун цадахъ бугеб букӀун. Нилъер рекӀелъ ругеллъун ругел квешал тӀабигӀатал рухӀулеб, цинги шайтӀаналъул, цинги макру бухӀулеб нур гъолда цадахъ букӀиналъ. Мисалалъе, нилъ уни гӀадин, иццухъа баккулеб иццухъа лъим цӀезе, гъоб иццухъа бачвахулеб лъим бугилан абилев нилъеца гъоба росу ахадаса канализацияги чорокли жаниб бачӀабаз гъобасан цӀун толаро лъим, нилъ уна, доб иццу бетӀералде уна лъим цӀезе. Гьедин уни гӀадин. Гьагъаб аварагасул ирсилаллъун рихьиялъ. Гьанже кӀиабилеб абулеб буго ХӀасан устарас адаб бугила гьеб кӀиабилеб. Адабилан абулеб жо гьанже муридас цӀунизе кколеб адабазул бицани, нилъеда тӀохьодаса цӀалун, ялъунани цинги вагӀзаялда рагӀун босулеб жо гуро адаб. Адаб буго кӀудиял чагӀазул хьвада-чӀвади, тӀабигӀат-гӀамалалдаса босулеб. Цо ханзаби, салатӀинал, цинги хъулухъчагӀаз кӀоло гьарулел гӀадин гьарейилан нужеца кӀодолел абун букӀуна ХӀасан устарас хъван халкъалда салават. Гьанже гьелъие цо мисал бачина, кинаб къагӀидаялда адаб-хӀурмат букӀине кколеб бугели. Гъов МухӀаммад ГӀариф афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, гьелъа лъал жо ХӀасан устарги, ЯгӀсубиги гъол хӀукуматалъ ккун тӀагӀинарун жанир туснахъарун аралъихъ. МухӀаммад ГӀарифги, къаддасаллагьу сиррагьу, ккун вачун унеб мехалъ, цинги дов бакълъа удев чи вугун цадахъха. Гьанже гъораса гъоркье унаго, гьанже гъов чиясда цадахъ вукӀарав милиц вукӀун вугоха, гъосда абун буго МухӀаммад ГӀарифас: «Расги гӀайиб гьечӀев чи жиндир эменги ккун вачун тӀагӀинавунила гьаб хӀукуматалъ. 25 сон барав чи, щибниги гьазие гьабулеб заралги букӀинчӀил, гьазда данде рахъунгейин абун халкъалда абе товатӀияб. Гьанже живги кколев вугил гьаз. Дуца дуе бокьанани жив лъутизехъин вукӀанил абун, лъутун ан вачине кӀвечӀил абизе бегьил дуца. Жив виччан тейил. Бокьанани мун, мунги дур хъизан-лъималги жодоца хьихьил, жодоцахъ мунги вилълъайил». Гьеб мехалъ гъос абун буго, гъос нужее цо сон кьунани, жиндие 10 сон кьунилан, цоясухъа тамарча рехун, цоясухъа туманкӀ рехун, унел ратани жиги чӀван айил нуж, цинги абун буго гъосха. Гьеб мехалъ бакълъа удев чияс гъосул жо бикараб цо даб цеда тӀахъе вукӀун, МухӀаммад ГӀарифасда абун гьасул иш тӀубазе бугел гьанилан. Гъос абун буго, балагье гъовалда абун жо. ХӀумайд устарасул росулъа чи вугелъулил гьевха, досул адаб тей букӀинарищил. ХӀумайд устарасул росулъа чи вукӀиналъ, гъосул адаб гьаби тей букӀунилан, адаб гьаби тезе биччанайчӀо гъос, гьес зарал гьабизе биччанайчӀо гъос. Гъодин гьагъаб жо буго гъоб адаб. Гъозул тӀабигӀат-гӀамалалъа, хьвада-чӀвадиялъа босулеб жо букӀуна адаб. Нилъее, мисалалъе, тӀарикъаталда вугев муридасе баракат щвезе ккани, нилъее бищун кӀудияб сабаб, дару буго гъол кӀудиял чагӀазул гӀемер бицин. Бакълъа удев чияс, къаддасаллагьу сиррагьу, абулеб буго, бищун унтараб, тату хвараб рухӀ гьечӀеб заманалъ, хвалил унтулъа цеве заманалъ, унго цо лъикӀаб хӀухьал бугеанищин лъикӀ ХӀасан афандиясул бицине бугин. Гьанже Абу Бакар асхӀабасе, дов аварагасда цадахъ вукӀиналлъун щвана цинги гьагъаб даража. Умматалдаса хиралъарав. Гьанже гъов бакълъа удев чияс абулеб буго, гӀадамаз бицунеб сипатилха, гьаб жо жинда гъорлъ бугеб жо гурил. Цо МухӀаммад ГӀарифасда цадахъ вукӀарав чийил абураб жо букӀуна цебе гьулел жиндир. Гьеб жо битӀараб букӀин жиндир хӀакъалъулъ. Амма тӀокӀаб жиндие гьабулеб сипат, гьазда гъорлъ, гьаз гьабулеб сипат жиндилъ бугеб жо гурила. Гьал кӀудиял чагӀазул гӀемер бициналдалъун, гъоло хьвада-чӀвади цӀехеялдалъун, Гьагъалдалъун букӀуна цинги нилъее щолеб баракат. Гьанже гъоб кӀудиял чагӀазул цӀехеги гьабун, гъозул бицун, гъоз гьабулеб бихьа-бихьаращинаб жо гьабизе гӀедегӀизеги бегьуларо. Нилъеда лъазе ккола, цинги нилъедасаги цере жакъа ругелъул, цинги Аллагьас кьун руго нилъее гъол. Мисалалъе, кӀудиял чагӀи кьун руго, кӀудиял чагӀи, мисалалъе, муфтий кьун руго нилъее, устар кьун руго Накъшубандиего шадалев тӀарикъаталъул. Цинги гъосда хадув гъос тара жужи бакӀал тара хасал чагӀи кьун руго нилъее. Цинги гъол кӀудиял чагӀи, цинги цадахъ гӀумру арал чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби кьун руго нилъее. Гъол чагӀаз кин гъол чагӀи нахърилълъунел ругищали пикри гьабизе ккола нилъеца. Цо нухалъ ГӀусман-хӀажиясухъе рачӀана цо чагӀи, нижехъ бакълъухъа чагӀи рукӀана гъол, цо кӀудияв хӀажила вукӀана, нижер цо чӀахӀияз лъалев вацев, сабабал хъвалев чи нижер дугьаха. Гьев СагӀид-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, вачӀараб мехалъ, вализабазул насрулъул чи абулев чи вукӀана гъов, гъосухъе вакк щвечӀого унароан кӀудиясухъе вачӀараб мехалъ. КӀудияв заман вугев чи вукӀана гъов. ЗагӀипа уневали вукӀана. Гьадав чияс чӀаго вугеб заманаялъ жиндие кьун букӀанила цо пуланаб хур, хадуб чӀужу ячараб мехалъ, цо чӀужуги хун цоги чӀужу ячун йикӀана, чӀужу ячараб мехалъ гъосие кьун букӀараб жоги хвезабун, цинги гъой чӀужуялъе кьун чӀужуялъ бичун букӀана гъо хурха. Гьанже гъол чагӀи дагӀба бан жиндие кьун букӀараб хур, жинца тӀад квешелги гьабураб шаргӀалда рекъон, жиндир хур гьей чӀужуялъеги кьун, чӀужуялъ бичун, цинги ун бугилан абун хӀукму къотӀизе вачӀараб мехалъ, ГӀусман-хӀажияс абуна, гьев кӀудияв хӀажиявила, цинги гьединаб бокьа-бокьараб жал гьарулев чи вукӀинчӀила гьев, гьес гьабураб хӀукмуялда тӀад жив кӀалъаларилан. Цинги нилъедасаги лъикӀ кӀудиял чагӀиги ричӀчӀулел, кӀудиял чагӀазул тӀабигӀат-гӀамал, хьвада-чӀвадиги бичӀчӀулел чагӀазда нахърилълъине лъазе ккола нилъеда. Гъолда хадубги ХӀасан устарас хъвалеб буго, лъабабилеб тӀарикъаталъул агьлуялдаса баракат босизе ккани адаб бугила кӀудиял чагӀи рокьи. Бищун аслияб жо бугила эр рокьи. Цинги гъо рокьи абулелъун буго жоялъул магӀна щиб жо кколеб? Щай нилъее гъо рокьулеб? Мисалалъе, тӀарикъаталъул муршид нилъее щай вокьулев? Гъов нилъее вокьулевха Аллагьасул вали вукӀиналъ, аварагасул нух ккурав аварагасул ирсилав вукӀиналъ вокьулев вуго нилъее гъов устар. Гъо, аварагасул ирсилав вукӀиналъ нилъее гьагъав устар вокьи, гьагъав жо хӀакъикъаталда авараг вокьи ккеларищ? Аварагасул ирсилав, гъосул нух ккурав чи вукӀиналъидал нилъее гъов вокьун вугев. Авараг щай нилъее вокьулев вугев? Авараг вокьулев вуго Аллагьасул авараг вукӀиналъ. Аллагьасул амру-нагьиялъ нилъехъе щвезавурал, нилъ бецӀлъиялдаса, гьаб хӀайванияб даражаялдаса инсанияб даражаялде, бецӀлъиялдаса нуралде нилъ рахъинарурав чи авараг вукӀиналъ, Аллагьасул амру нилъехъе щвезавурав, гьелъие гӀоло вокьула нилъее авараг. Гьанже Аллагьасул аварагасул наиб, Аллагьасул вали вукӀиналъ гьав чи вокьи, авараг вокьи кколев вуго. Авараг вокьи, Аллагь вокьи кколев вуго. Гьанже Аллагь вокьи, гьеб жо буго аслияб нилъее къваригӀараб жо. Аллагь вокьараб мехалъ чиясе, гъов чи, Аллагьасе вокьараб жо, Аллагьас малъараб жо нилъеца малъухъе гьабулел абулеб ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу. Гьанже долъие мисалалъе, гьанже мисалалъе тӀарикъаталъул рабитӀаялъул, гъо кӀудиял чагӀи гӀемер рехсеялъул, гъо ракӀалде щвезариялъул пайда бицунеб бакӀалда хъвалеб буго ХӀасан устарасул тӀохьода. Дов Юсуфилги СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гӀажамалде бахъинчӀеб гӀилму нилъее щиб жо тун гьечӀоха. Гъо Къисасул анбияалда буго, Юсуф аварагасул къиса буго, гъолда, нижер рахӀматалъ гӀемер киноялда магӀарулалъги букӀана доб, гӀурусалъги букӀана доб кино, долда буго доб Юсуфилги Зулайхалги ккараб къисаха. Гъов гъове ккейги, цинги гъов гӀажаибаб берцинлъиялъул гьайбатав чи вукӀинги, гъой Зулайха жиндир лъимер гьечӀей, лъимер-бетӀер гьечӀей гӀадан йикӀаралъиги, цинги гъожал гьечӀищха гъорахъанха. Гъозул вас тун рокъов кквеги, гьанже гъосул берцинлъиялъ кверде росал асир гьавурав гъолъ, цинги рокъов рос гьечӀеб мехалъ жиндирго нафсанияб тӀалабалда гъов тӀалаб гьавулев вукӀанила Юсуф, гӀолохъанчи гьайбатав чи, цинги гъосулги гъолдаги къасд ккезехъан букӀанила хъвалеб буго гъол аяталъул магӀналда, Аллагьасул рахъалдасан цо бургьан-хӀужа гъосда бихьун гуребани. Щиб хӀужайила гъосда гъоба бихьараб? Цинги гъоб тафсиралда хъвалеб буго гъоба, гъосие загьирлъанила жиндир эмен ЯгӀкъуб авараг, жиндир анмилат килщилакӀ хӀанчӀулей гъосул рахӀани загьирлъанила гъосие. Гьанже гьагъаб квешаб хиял-къасд ккезехъан бугеб мехалъ, гьагъаб инсул, гьагъаб рахъ гьаб жо хӀанчӀула, гьаб хӀанги загьирлъун лъутанила гъов васакъоде. Васакъоде лъутун унаго, нуцӀикӀала нахъасан цинги Зулайхаца гъов ккунила, цинги данде ваккун восги вачӀанила гьагъаб холе. Гьаб бакӀалда гьагъав эмен инсудехун бугеб рокьиялъ гьаб бищун хӀажатаб заманалда ракӀалде цеве тӀамун гъосда ох. Гьанже гьаб устарас тӀакъараблъун бугеб, устарас нилъер малъулеб жо буго, Аллагь гӀемер рехсей. Истигъфар гьаби, салават битӀи. Гьагъаб жо Аллагь гӀемер рехсараб мехалъ, гӀемер Аллагь рехсиялдалъун нилъеда Аллагь ракӀалда чӀола. Аллагь ракӀалда чӀараб мехалъ, щиб гьиша гьабулеб бугониги, гьав чиясда цинги пуланаб амру тӀаде бачӀараб мехалъ, Аллагьасул хӀукму, Аллагь ракӀалде щола. Аллагь ракӀалде щвараб мехалъ, Аллагьасул амру щибдай буго гьаб ишалда аскӀоб, мисалалъе, бича-хисиялда аскӀоб букӀаниги, цинги цогидаллъун бугеб чӀужу-лъималазда аскӀоб букӀаниги, ялъуни хӀалал-хӀарамалда аскӀоб букӀаниги, Аллагьасул амру-нагью щибдай бугилан ракӀалде щун, Аллагьас малъараб жо гьабулила гъос. Гьанже гъоб тӀарикъаталъул аслияб мурад буго, цинги тӀарикъатил абулеб жо, нилъеца жакъа тӀарикъатил абунаниги, тӀоцебе ихӀсанил абун буго гъолъул, исламалъул лъабабилеб аслу ихӀсан буго гъоб жо. ИхӀсанил абулеб жо кколеб буго, цинги дуца Аллагьасе лагълъи гьаби, дуда Аллагь вихьулев вугев гӀадин, тӀаде балагьун Аллагь вихьулев вугев гӀадин, гьедин лагълъи гьаби. ТӀаде балагьун Аллагь вугонани, мисалалъе, вукӀин лъалев чияс Аллагьас гьабугел абулеб жо гьабиладай? Ялъуни мисал, гьелъул мисал бачине бегьила. Дица адаб-хӀурматги гьабулев, кӀодоги гьавулев, дун жиндасаги хӀинкъулев дир эмен вуго дида цеве. ТӀаде балагьун, цо пуланаб жо гьадин гьабейила малъизеги малъун, гьадин гьабе, гьадин гьабугел цо амруги малъун, гьав жо кин гьабулищали балагьун тӀаде эмен вугонани, дица гьагъав инсул малъиялдаса тарулареб куцалда гьабуларищ гъоб малъараб жо? Гьагъадин гӀибадат гьаби бугила гъоб, цинги ихӀсан абулеб жо. Гьеб жо ккола тӀарикъат. Цинги ихӀсан абунаниги, тазкият абунаниги, тӀарикъат абунаниги, тасаввуф абунаниги, батӀи-батӀиял цӀарал руго, замана хисун, бакӀ бихьун, замана хисун цо хисарал цӀарал холъуха. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго, жив витӀанила жинца берцинал тӀабигӀатал камил гьариялъе гӀоло витӀун вугила жив жехъе. Кинал берцинал тӀабигӀатал? Цинги аварагас хадуб бицунеб буго, нилъеда дуца дила дургун гьоркьорлъи къотӀарав чиясул бухьен гьабейила. Дуда зулму гьавурав чиясдаса мун тӀаса лъугьайила. Цинги гьагъадин малъун буго нилъедаха. Гьанже гьагъал тӀабигӀатал, гьагъал тӀарикъаталъул агьлуялъ жаниб камиллъун вукӀиналъе хӀужалъун бугеб жо буго, ХӀасан устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, жиндирго вас МухӀаммад ГӀарифасде абулеб буго, МухӀаммад ГӀарифасдаги МухӀаммад ХӀажиясдаги абун буго, васият гьабун буго, нужеца нужер хӀурмат жокь гьабурав чиясда, хӀурмат-хъатӀ гьабурав чиясда данде жокь гьабунани, нуж дир лъимал гуро. Пикри гьабе нужеца гьеб даражаялъул. Дида вахъун гӀайиб гьечӀого, дир рахъалдасан гӀузру-гӀайиб гьечӀого вакъчӀун цо чияс дир хӀурмат жокь гьабураб мехалъ, дандеги жокь гьабуни, мун дир вас гуро. Мун гьезда тӀаса лъугьа. Дуца дуе квешлъи гьабурав чиясе данде лъикӀлъи гьабе, лъикӀлъи гьабизе кӀвечӀонани, цинги дуца гьесие зарал гӀаги гьабуге, гьесул амру Аллагьасде тӀамун те. Хадубцин хъвалеб буго, амма дур инсуе, жиндие Аллагьас кьуралъун ругел нигӀматалдаса ругел абулеб буго ХӀасан устарас МухӀаммад ГӀарифасда, дие квешлъи гьабурав чиясе дица данде лъикӀлъи гьабе. Гьеб нигӀмат кьун буго дие Аллагьас. Гьеб тӀоритӀел гьабулеб буго, цинги ХӀасан устарасул, къаддасаллагьу сиррагьу, гӀемерал руго усул лъугьа-бахъиналха. Цинги жиндир рокъоса, цинги цӀул рикъулей, гъо замана цӀулахълъи букӀун буго доб къахӀелха. ЦӀул рикъулей чи загьирлъараб мехалъ, гӀадан загьирлъараб мехалъ цо чи вачӀуней гьаракь нахъги вуссун, цо гӀадамас гьаракь кьидалде нахъ вуссунги ун, хадуса гъос гъолъие хӀажалъи букӀинлъан гъобаса цӀулал къайги чӀун, раччиги босун, чӀужу йитӀун гъолъие кьезе. Гьанже бакълъугьа гурев чияс, къаддасаллагьу сиррагьу, жанир хьихьизе, жанир хьихьун ун вуго хъвезейилан, къурбаналъе хъвезейилан анкьго кви, кӀалцӀи херги бан хьихьарал жал рикъун унатун вуха. Гьанже гъо рикъун унатараб мехалъ, нилъеца щиб гьабулаха, хадур лъунарищха цӀехезе? Бакълъугьа гурев чияс абун цӀакъ лъикӀанил. ЦӀакъ кӀудияб ургъел букӀанил жиндир, гьажал хъвезе чагӀи рачине ккелил, чукӀизе ккелил, гьанги къотӀ-къотӀизе ккелил, бикьизе ккелил абун. ХӀажатаб чияс гурин гъоро сунатиларил, цӀакъ лъикӀаб ургъел тӀаса босанил гьас жиндирил абун. Гьанже цоги гъоб тӀарикъаталъ нилъ рачине кколеб буго жо. Нилъеда бищун ццин бахъараб мехалъ, бищун ццин бахъараб мехалъ, кутакав чи вукӀунарев абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги ГӀадан гӀодов тӀамизе кӀолев, вагъизе кӀолев, бергьине кӀолев чи гурила кутакав чи вугев, кутакав чи вугила жиндир ццин бахъараб мехалъ ццималда квешел гьавулев чи. Гъов гьагъаб заманалдаги кӀудиял чагӀазда гъорлъ битлъахъараб, аварагасдаса гъозие ирсалъе цеве-цеве кьун щвараб жо буго, жодор ццин бахъараб мехалъ ццин къулчӀи. КӀудиял чагӀазда гъорлъ гьечӀо кибе ине, гьезул лъималазул лъималазда гъоркьоги буго гьеб, гьединаб тӀабигӀат-гӀамал. КигӀан кӀудияб зарал жодое гьабунаниги, данде цо рагӀи абичӀого гьагъаб жоги къулчӀун, цинги гьагъаб тезе кӀолеб. ТӀаделъун нилъ гӀадамазул щутӀуйилан рукӀунелъидал, цинги гьадинги-гьадинги дуе гьабурав чиясе данде дуца щай гьабги-гьабги жо гъозда абуларел абураб мехалъ, нижеда инсуца гьадин абун буго, нужее квешлъи гьабурав чиясде данде квешлъи гьабуге, ила абун буго, цинги къун бергьайила абун буго, цинги жододаго чӀвал гӀараб мехалъ чӀун уна гьел чагӀи, ила абун данде цо рагӀи абулареб тӀабигӀат-гӀамал гьезул наслабазулъгицин буго гьеб жо. Гьагъаб тӀабигӀат-гӀамал гьале гьагъаб жо буго тӀарикъаталъ нилъее кьезе кколеб жо. Гьагъаб жо кьезе кканани, нилъеца гъо кӀудиял чагӀазул гӀемер бицун, гъозул пикри гьабун, жо гьабизе ккола гьеб, лъикӀал чагӀи рехсиялда аскӀов рахӀмат рещтӀунилан абула. Мисалалъе, гъол нилъеца рабитӀайилан абулелъун буго жо буголъул, нилъеца устарас малъулеб жо, гъол рабитӀаялъ нилъее щиб пайда кьолеб суал букӀине буго нилъерха. Гъолъе мисал бачине бегьула, нилъер доступный мисалха, нилъеца цо гӀолохъанчи вугонани, черхалда жанги бугев, цо берцинай гьайбатай гӀаданалъул пикри гьабун, цо дагьаб пикри гьабунани, щиб гъосул рекӀее лъугьунеб? ХӀабур гъунарищ гъосул ракӀ? Даже гъов чиясул цинги черх хъублъизеги цин гӀагарлъула чиха. Значит, нилъер пикриялъ, хиялалъ нилъее хӀасил кьолеб буго. Гьагъаб жоялъ, гьагъаб бищун гӀодобегӀанаб амруялъ хӀасил кьолеб мехалъ нилъее пикри гьабиялдалъун. Гъол тӀадегӀанал амруязул пикри гьабиялдалъун, цинги гъолъ нилъее жеги кӀудияб хӀасил кьола. Аллагьасул Къуръаналда аят буго, какалъила: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Цинги какалъила фахӀишияб, мункараб жоялдаса нахъе чӀвалила абураб аят буго. Хадубцин Аллагьас гъобго аяталда абулеб буго: «ولذكر الله أكبر». Амма Аллагь ракӀалде щвей, Аллагь рехсей, гьеб жеги кутакаб бугила гьеб ракӀалда ругел фахӀишиял гӀамалаздаса чи нахъе чӀваялъ. Щай? Аллагь ракӀалде щвараб мехалъ Аллагьас, дида лъалеб буго тӀаде балагьун Аллагьги вукӀин, Аллагьас дида зина гьабугейилан абун вукӀин. Зина гьабулищ дица? ТӀаде балагьун Аллагьги вукӀадго. Цинги Аллагьас дун вихьулев вукӀин лъалев вукӀадго, цинги дие гӀакъуба кьолеб лъалеб буго. Гьагъаб жо, гьагъаб жолда рачун жолда вал тӀарикъатилавун. Цинги Аллагьас гьелъие тавфикъ кьеги, гьел кӀудиял чагӀазул баракат камун нилъ тогеги. Цинги гьелгун нилъ гьаб дуниялалдаги ятӀа гьаруги гьездаса нилъ, ахираталдаги гьелгун цадахъ нилъ Аллагьас алжаналда данде гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагь разилъаги. Диналъул вацал, нилъехъе щун буго къиматаб гьобол. Гьаб нилъехъе щвараб буго тӀоцеве. ЦӀакъ нилъ рохунги руго нилъехъе щвеялдасан. Нилъехъе щварав чи вуго Магьди ХӀажи ГӀабидов. Цинги нилъеда гьав лъаларев чи гуро. Гьав вуго жакъад къоялъ муфтияталъул представитель гьал магӀарул районазда. Магьди ХӀажи, тӀоцебесеб иргаялда тӀасаги лъугьа, мун гьаниве рикӀкӀаде вахъизавунин абун къватӀиве. Аллагьас дур зияратги къабул гьабеги, бахъараб хӀетӀги рикӀкӀун, кӀалиги рикӀкӀун, Аллагьас дуе кирижиги даражаги тӀадегӀан гьабеги. Магьди ХӀажи, кьолеб буго рагӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баркала дуй, цӀакъго-цӀакъ нахъе ккезе гьечӀого рагӀи кьуралъухъ. Щивав чи вахъанщи нахъе бицин жо дагьлъулев вукӀан дир. Гьанчи тӀубан ахиралда кканани, гьанчи кечӀ ахӀи гуро, батӀияб жо диги хутӀиларин. Цинги щиб гӀайи дица гьабилилан абун гьагъадин ургъел лъукӀарав чи вуго дунха. Гьанчи цо дагьа-макъаб жо хутӀун бугелъул, гьаниб гьаб жо гӀаги бицин ккелаха гьанчи. Гьанчи гъоб бицинеги, щиб абулеб гъоб, аб ахирзаманалъ гьал мугӀрузул районазда гӀезегӀан ифтарал инчӀищха, диналъул вацал, нилъер анирха, гьаниб гьаб Шамил районалда бугонаниги, дора рехехун ругонаниги, цо живго мугӀрузухун ругел районазда ругел ифтаралниги, жакъа гьаб мажлисниги цо кин абулеб гъоб, тӀаде балагьараб мехалъ ракӀ бакъвараб, пашманаб, цо къварилъи ккараб гӀадаб хӀал жамагӀаталда бихьараб мехалъ цо ракӀалда кколаанха, цо пайда щиб, цо гьаб мажлис гӀуцӀулел чагӀаца цо релълъарохулеб, цо аваданлъулеб, цин гъодинаб хӀисабалда гӀайго гӀуцӀулеанищила абунха. Гьанже гъол цо гьаб щибда нужеда бицила ургъулаго ракӀалда бачӀана. Цо чӀужуялъ цин рос-лъадалда гьоркьоб хабар чӀвараб букӀинелъул. Гъой цин хъизан ягъданила росасдеха, мунниха жеги цо тамахаб, хинаб рагӀи абичӀун дуца жиндайила абун. Гъолъухъги вуссун росас абун цинги печила абунха. Гьанже цинги щибда бицине, бицине жоги батулеб гьечӀо гьеб мехалъ, жибго гьаб гӀитӀкъо букӀин. Аллагьас киналниги цинги гьаб Рамазан моцӀалъ тархъарал данде-гъанде рачун, тархъулеб къо букӀин гьечӀищха, кутакалда рохизе ккараб къо. Гьанже цинги Аллагьас, кин абули, киналниги мунагьаздасанги, хатӀалъабаздасанги рацӀцӀадги гьарун, цинги рацӀцӀад гьарура гӀечӀого гъоб гьаб бакӀалда бицаралъун нилъеда гъобха, цебе-цебе гъоб гӀитӀкъоял, цинги цебе-цебе гуребги батӀаго цо Дагъистан доре гьанир раккани нужеда бихьугеха нужеда гьеб, гьанже-гьанжеги цо радалиса бахунго столда гъоркь, цо батӀи-батӀиял жалги камулареб бакӀалги руго жеги Дагъистаналда. Гьединцинги Аллагьас дида кколеб буго гъобха, доб Сириялда цӀад гьарулеб букӀанила цо гӀадамалги данделъунха, эзан цинги гӀалимзаби ругеб бакӀ гьечӀищха Сирияха, цӀад гьарулеб заманаялъ, гӀезегӀан гьал нилъер исламалъул церехъабаз, гӀалимзабаз гьарун, гьарун, гьарун кьечӀого, гъора цинги аскӀор рукӀарал къагӀида гъол попал, христианазулха. Гъоздаги амма гьанже нойца гьаринила унха. Гъоз цин кӀалрагьилдаго бан бачӀун моцӀад. Нилъерас щиб гьабичӀого, гьанже цо иман загӀипа гӀадал чагӀи байбихьанилаха, балагь гъазихъе кколъунилаха ила унха. Цинги гъол дозда абунила цинги, Аллагьасе бокьулин, жиндирго, жиндир рокьулел лагъзадерица жиндирго цӀар абизе гӀемер. Аллагь, Аллагьил ахӀизабизеха. Гьанже гъоб жиндир рокьуларел лагъзадерица Аллагьил ахӀизе Аллагьас толарихъеха мун кьолел чӀужу кӀалкъазабуни гъоздайилан. Гъол цинги, жакъа цинги живго Аллагьги рехсезе, Аллагьас цинги диниял, гӀилмиял мажлисалги гӀуцӀизе, гьебги жиндирго рокъо гьоболлъухъги ахӀун гӀуцӀизе тарал гьебги гьечӀищха, цин хьул бугоха, цинги Аллагьасул рокьулел лагъзадерида нилъ рукӀинилан абунха. Хадусалаги гьаб Рамазан моцӀалъул, гьалеха Рамазан моцӀ анаха, цинги лъикӀ тӀибитӀаразеги ана, лъикӀ тӀибитӀичӀезеги ана, бугониги ана гьаб моцӀ, кӀал ккуразеги ана, кквечӀезеги ана. Аллагьас гьал моцӀал хисаялда жани, Аллагьас хӀикмат гьабун бугоха, цинги инсанасда жиндирго гӀумру ракӀалде щвеялъе. Масал, хал гьабунани нилъер гьаб гьилалияб, цинги тарихалъ, тарих хал гьабунани, МухӀаррамалдасан байбихьулаха нилъер гьаб исламияб сонха, гурищха, МухӀаррамалдасан. МухӀаррам щиб моцӀ? Жинда жани рагъ хӀарам гьабураб моцӀ. МухӀаррамалдаса байбихьун хадуб Сафар, РабигӀул аввал, авараг гьавураб моцӀ бачӀуна. Гьадин бачӀун-бачӀун, Рамазан моцӀ бачӀуна. Рамазан моцӀ лъугӀун хадуб, гьале гьанже Шаввал моцӀ байбихьарас нилъер байбихьана хӀежалъул моцӀал, гурищха? Цинги Шаввал моцӀалъ уже гьабизе бегьулеб батула ният хӀежалъ, бегьулари? Бегьулха. Гьеле гьединаб уже хӀежалъул моцӀазда жаниб лъугьана нилъ. Гьанже цинги гъоб ахирисеб хӀежгиха, цинги ахирисеб ЗулхӀижаялда бугеб хӀежги, эбелалъ гьарура гӀадин лъимал рацӀцӀалъулеб, гьагъадинаб жиндир рахӀматалдалъун гӀуцӀцӀун руго Аллагьас моцӀал. Нилъерги гӀумруялда букӀуна цинги, гьитӀинго байбихьула нилъеца гӀумру. Цаби гьечӀел, гӀусал гьечӀел цинги кӀалъазе лъаларел, гьагъадина Аллагьас рижула рацӀцӀадал цинги, мунагь-хатӀа гьечӀел. Гьанчи цоги-цоги хӀайванал цинги рачӀинахъего рекерахъдизе, цинги гъозда бажараниги Аллагьас инсанасе рес кьун гьечӀо гъодин вагъаризе, щайгурелъул цин бигьа гьабун, балагьун, хал гьабун, кив тункизе бегьулев, киса вортизе бегьулев, хаду цинги бихьулев жо бихьун, хадуго руго хӀатӀазда эхетизе толев чӀо Аллагьас жиндирго лагъ. Хаду эхетизе тананиги цинги мунагь хъвалев чӀо 15 сон базегӀан. Гьанчи цинги хьвадизеги ругьун гьавун, малъизеги, цӀализеги, бицинеги ругьун гьавун, хаду цинги хъвазе байбихьулев гъосул цинги лъикӀаби квешабги гӀамал. Гъодинанги абун Аллагьас гӀумру гӀуцӀцӀун буго нилъее. Гьанчи гъобги хӀисабалда босун, цинги гъолъул халги гьабун, ургъелги гьабун, щибаб тӀаде бачӀунеб Рамазан моцӀги гьадин тирун-тирун нилъер гӀумру букӀин гъолъул пикру гьабунаниха, иншааллагь рахӀман, хьул буго нилъер цо Аллагьасде щвараб къоялъ цо дагьаб бигьалъи букӀинилан абунха. Гуронани дов хъвархъанас гъоб щекъе ккураб мехалъ хӀайванал гӀадин ругонани гъоб мехалъ гуреб нилъеда бичӀчӀилароха. Живго Аллагьасги абун бугоха: «Ана гӀинда занни гӀабди би». Дун вугин дир лагъасе жинда ракӀалда кколхъе. Гьанже Аллагьасдехун занну берцин гьабулеб хӀалалъ хьвазе нилъее тавфикъги кьегиха. Чиясда мунагьги гьабун, Аллагьасдехун занну лъикӀ гьабизе бажаруларо. Цо дагьаб гӀагицин рагъа-рашари гьабун, гӀамалги гьабун, иншааллагь рахӀман, цадахъ Аллагьасул рахӀматги бугонани, нилъер ишцинги гӀурусаз абулха штиль букӀинила умухацинги лъикӀ букӀин, иншааллагь рахӀман. КӀиабилебги, диналъул вацал, гьанчи кин абилеб, тема кьечӀеб мехалъ гьанчи дубаниса босун цо салат гӀадаб жо лъугьине хъин буго дирги гьалъул, цо лъабго жо хӀисабалдеги босун гьеб жо абун тел абун пикру кканха дир. Доб нилъер масала, кинавниги чи гьаб дунявияб ишалъул рахъалъ цере тӀолел руго гьечӀищха? Масала, цо заман букӀан нилъерцинги даран-базар гьабизе толарел, спекулянтал абун гӀадамал къварид гьарулеб. Гъоб заман хисараса хантӀа нилъеда бажарана цинги переобразоваться гьарун, даран-базаралда ругьунлъана, цинги тукаби рагьизе ругьунлъана, заправкаби рагьизе ругьунлъана. Хадур гӀарацги учуслъун долларал байбихьана, хехам долларалда ругьунлъана. Гьа, гьадинги абун щиб цинги нилъер дуниялалъ цинги щиб жо цӀияб цо жеги бихьичӀеб рагӀичӀеб цебе реханиги, гьеб жоялда хехамун адаптироваться гьарун, ругьунлъулеллъун гьарун руго Аллагьас нилъ. Динияб рахъалъги гъодинго рукӀин ккелаха нилъ. Жакъа кинавниги чиясе, бокьарав чиясе, дуниявияб букӀа, кинавниги чиясе чара гьечӀеб жо буго, диналъул вацал, гӀилмуялъул жинда хасаб цо бутӀа. ГӀилму добегӀан тун чи тӀувалеб хӀал гьечӀо, кинав чи вугонаниги. Щайгурелъул, гӀилму гьечӀеб мехалъ, гьес Аллагьасцинги гъосул дуниявияб рахъги гъосие кьураб мехалъ, гъос, масала, цинги цо лъикӀаб гьабулейилаги абунха цо, гъосухъа цо дагьаб пайда гьечӀеб жоха. Ай, зарал ккечӀонанигицин, дагь пайда бугеб жо кколеб буго гъосухъа. КӀиабилеб, гьанже гьагъабго суал тӀасан, нилъеда, диналъул вацал, цинги рехесаги ратилаха ани гӀадамалха, цинги нилъ цо дагьал, ну, нилъеца пикру гьабизе кколеб жо буго, хасго гӀолохъабаца пикру гьабизе кколеб жо буго, гъоб цо цебе заманаялъ нилъеца лъица щиб жо гьабунаниги, цинги доб гьабураб жоха, гьабураб бакӀалда хутӀулеб заман букӀана. ХӀабсаталда жани, масала, гьал операторзабаца монтаж гьабун жо къотӀананиги, монтаж гьабулариг гьечӀищха эззагӀан гьаните телефонал кодоб ккун. Кин-кин бугониги нилъехъа абураб жо, тохаб букӀа, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, гъо къватӀи инчӀого хутӀулеб гьечӀо нилъер. Гьанжецинги гъолъ доб нилъер хас гьабун Дагъистаналда нахъа кӀудияб цинги бер буго, цо рахъалъа Дагъистаналдаго ругел, цинги исламалдахун цо дагьал, цо ислам бичӀчӀичӀел гӀадамазул цо, кӀиабилебги Россиялъул халкъалъул. Гьанжецинги нилъер гӀадамаца исламалъул сурат цинги кин бихьизабунаниги, гьагъаб гӀадамазухъ балагьун исламалъе къимат кьезе хъен буго гъоз. Масала, цо чиясда ккезе бегьула, жив дивер гурин, жив будун гурин, жив гӀалимчи гурин, жив дуниялалъул чи вугилан абунха. Доб дуниялалъул чи вугилан абураб жо гъосдаги, гъосул росулъ вугев чиясдаги бичӀчӀилаха гъоб. Дора Россиялда вугев чиясда бокьарав дагъистанияв, яги МухӀаммад, АхӀмад, ГӀали, ГӀумарилан абун цӀар бугебщинав чи гъозие вуго бусурманчи. Гъолъ цинги гьанчи тӀахьазда букӀунаха ТӀуба, рохел бугинха, алжанлъул гъветӀги бугоха ТӀубайилан цӀар бугеб, рохел бугин жив хвеялдалъун мунагьал холев чиясе. Гьанчи чанги чи вукӀине бегьула, жив сабаблъун, масала, цо чияс бицана, цо чияс гьабуна цониги жо. Лъугьана гъолъул цинги Инстаграмалда киб бугониги цо ролик. Гьагъаб ролик ана добе. Гьагъаб цохӀо жо сабаблъун ракӀ буссана чиясул, гьагъас гьабулеб пишаласан. Гурищха? Гъов сабаблъун исламалсаги ракӀ буссана, гьал чагӀи бусурбаби ратани гьел кӀваречӀин абун. Вуссана гьев чи. Гьанчи гьагъав чи къосиналъул мунагь асде ккеларищ? Сон сиркъацинго Москвалдаги ифтаралда кӀалъалей гӀадан йикӀана, абулеха: «Я жалею, что я не родилась в семье мусульманин», абулев гъой гӀаданалъ. Гъова бугеб цинги бусурбабаздехун бугеб, бусурбаби гурездехунги бугеб, бусурбабазул хьвади, гьоболлъухъ ахӀун, цинги квен кьун, берцинго гъоздехун недегьаб кӀалъай гьабун, гьагъаб жо бихьиялъ кӀуди гӀаданалъ абулев буго, дун йикӀананищха жий бусурбабазул хъизаналда гӀурайлъун. Гьагъаб жо интервьюалда абулев гьел тӀубараб Россиялда. Гьанчи гъудин, масала, цониги чияс абизеги рес бугури, бусурбабазул хъизаналда вижун вукӀичӀани живилан абун ккезе рес бугури. Гьале нижерго история ккараб жо буго, гъо, рахӀимагьуллагь, Алишаев ГӀабдулла чӀаго вугеб заманаялъ цо Кизляралда ахӀун ун рукӀан цо чияс ниж, гъоба цо секта бугилаги абунха. Секта бугила. Ана гъуре, араб мехалъ гьагъаб сектаялъул цинги кин абулев гъо цо передовоял ругоан, цо эменги, ясги, чӀужуги. Гьав ниж ахӀар чиясул вакьадги, якьадги, хъизанлъул яцги. Гьагъав лъабабго чи ватана гъова. Гъосда гьикъулев вуго нижеца, гьаб щай дуца гьаб жо, мун сознательный, саламатав, кӀудихӀина чи вуго мун. Мун, масала, мун гӀадав чи, гьал чагӀаца махсарада ккезе ккараб жо гӀаги щиб дуйилан. Жив батӀаго махсаралда кквечӀила гьаз жиндир ццималъ ккараб жо бугила жинца, жинца ццин бахъанила жиндир, лаха гъолъ ккараб жо бугила жиндир. Щиб хадур ццин бахъараб? Масала, лесторговый базаги рахун цӀул бичулев чи вуго гьав. Гьанчи цӀул бичулеб заманалъ вачӀинеги вачӀун цинги такъайги лъурав, цинги цо исламияб оформ жоги ретӀараб, гъоб 90-е годаздаха гъоб заманалъго бугеб жоха аб, вачӀун Аллагьасул цӀар бахъун цинги жив пуланав цинги цӀаларав чи вугин гьадин додин гьедарун жо гьабун, цинги Аллагьас гъоркь рагӀи кьолев вугилан абун асухъа под реализациюха гӀарацги кьечӀого босун буго гӀемер руцӀул. Гьагъабги цӀулги босун тӀагӀун вуго гьев чи. ТӀагӀараб мехалъ цинги гьав ккеларищха налъабалъ. Налъабалъ ккун хутӀичӀого, дов гӀарац кьез, гьас гӀарац кьез бугев чагӀаца къакъан, жо гьабун, базар гьабун, ахиркъадги гъосул гъоб диналъ гуккани жугьилиг абун тӀубан диналъ босун гьев чи. Гьанчи кьеларищ гьав чияс гьагъаб жаваб? Гьагъав чи къосиялъе сабаблъун ккарав чияс жаваб кьечӀого букӀунарелъул. Гьелцинги гьадингони, дун гьанив щвечӀев чи вугонаниги, Хира МухӀаммадгун дун эзегӀан, цинги данчӀвал нижер рукӀунаан, цин цадахъги рукӀунаан, гӀадамазул цинги тӀабигӀат, гӀамал, тамахаб цинги халкъ бугилан абун гъос Хира МухӀаммадцаги бицунаан, нижер цӀакъ спокойный халкъ бугилан абунха. Гьеле гьеб берцинлъи, тӀабигӀаталъул берцинлъи бихьизабизе къваригӀун буго нилъее. Гъолъ, масала, чанги чияс нижеда вуго абула, нуца гьабулищина мажлис бахъулин, суртал рахъулин, гьаб бахъулин. Кошащинабги бахъулеб бугелъулха, гъолде данделъизе лъикӀаб жо бахъизе кколевха нилъецаги, цинги Аллагьас берцин хьвадизе, берцинаб мисал бихьизабизе тавфикъ кьеги. Лъабабилеги цинги абизе бокьараб жо буго гьаб, гьаб цо дагьаб цо гьаниб илда бакка-бахъиги гьабуна, эзегӀан бичӀчӀулеб хӀалалъги абуна нилъеда гьебха. Доб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абураб жо буго: «Аль-фитнату наима», фитна кьижун бугин, нагӀаласул нагӀана бугин гьеб борчӀизабурав чиясейилан абун. Гьанчи нилъ цо рахъалъа магӀарулалха абилин, хас гьабун магӀарулал абилин. МагӀарулал руго цо дагьаб рагъ кьабалъул ишила авалха нилъер цо тунка-хӀус гьечӀони, цо кверал рукарулеб, цинги гьагъадинаб халкъ буха нилъер, цо бакӀалда авария ккараб мехалъ, данде тункараб машиналдаса вахъун вачӀун цо чи, нилъер гьанчи магӀарулазул машиналда лъабго чи вачӀун, гъов чияс абун, нуж лъабго ругин, жив цо вугин. Гьав магӀарулас абунила, МухӀаммад, мун гъосул рахъалъ вагъайилан абун. Лишь бы рагъизе хазицинги, додинаб цо жо къваригӀада гӀадаб халкъ букӀуневха нилъер. Гьанжецинги цере-цере эбел-инсуца лъималазда рагъугейилан малъананиги, цинги щиб гьабугейилан малъананиги, гьанже эмен балет гьабизе унев вуго вас вагъулеб бакӀалда, вас миграникалда, бои без правилалда, гьанжецинги гъол кодо-кодо жалги росун данчӀвалев вуго гьев чи. Цинги, ну, гьагъадина халкъ букӀиналъ нилъее тӀад хӀалтӀи гьабизеги цо дагьаб бигьа букӀунеб батила, рагъаризезеги бигьа букӀунеб батила. Гьанже гьелъ кутакалда, кутакалда къварагӀун буго, диналъул вацал, гьаб жал тӀад нилъ кантӀизе. Гьанже дица нужда гьаб жо абулеб, нужда ккелаха, нижее бицине кколеб гӀадаб жо гурин гъобила абунха. Бицине кколеб гӀадаб жо буго гьаб жо. Гьаб жолда кантӀизе ккараб жо буго гьаб жо. Кутакалда гӀадатиял гӀадамал щиб, тӀарикъаталда чанго соналъ ругел муридзаби хъущтӀулеб жо буго гьаб жоха. Гьелъинги гьанчи гъоб кин абилеб, масала, вореха, вореха, кьабураб жоги хӀехье, сабруги гьабе, данде жоги гьабугейилан абун, малъун, малъун гьагъаб жолда нилъеца нилъгоги лъималги гӀагарлъиги кучизе ккун буго. Лъазего лъачӀого цо фитналда цӀар чӀого рукӀинеха. Гьанчи гъоб 2003-абилеб сон букӀанилан ккола гъоб. Гьанчи цо заман букӀанаха, цо доб СагӀид Афанди къуддиса сирругьу, гъосул росулъ цо дагьаб багъа-башари бугеб заман букӀана гъоб. Гьанчи гъоб бакӀалда гъос лъазабун букӀун буго гъоб гьагъаб халкъ маслахӀаталда бачине гъоб хӀалтӀулеб заманаялъ, асугурги чагӀазда абун буго гъос, гьаб жинда жо, жинда квер борхарав чиясде данде жо кьабурав чи жиндир мурид гурин. Гьедин абун, гьагъаб жо гӀодобе биччазабуна гъоб. ТӀахьаздаги гӀезегӀан батулеб жо буго гъо цо гьадин фитналъул заманаялъ къватӀи течӀони азбаралъур лъута, азбаралъур течӀони рокъор лъута, рокъор течӀонани бусада вахче, бусаги течӀони чӀвазе чӀайилан абулелги бакӀал ругелъул. Доб нилъер Адам гӀалайгьиссалам аварагасул лъималаца тараб, васас тарабги гьечӀищха Къуръаналда, мисал бачун буго гъоб, Къабилица Гьабилда абураб мехалъ, дица мун чӀвазе вугин. Щибха абураб Гьабилица? Гьабилица абун буго, дуца дида квер бегьани дун чӀвазе, дица дуда квер бегьиларинха мун чӀвазе. Дун хӀинкъула халкъ гӀалам хьихьулев Аллагьасукьайилан абун. Гьагъадинаб жоялде, сабруялде ругьун гьаризе къварагӀун руго. Ругьун гьаричӀонани нилъ хъущтӀизе, нилъ цо бакӀалъа гъоркье рехизе хӀинкъи буго. Гьеб жоялда кутакалда кӀвар нилъеца кьезеги къварагӀун буго, диналъул вацал. Чанго соналъ цебе, масала, гӀадамазда гьаб тӀарикъатги гьаб жоги рихинабуна, нилъеда хьвадизе лъангутӀиялъ. Масала, кӀиго чи базаралда вагъараб махалъ, Гъов чияс кумекалъ чи ахӀизе ккараб мехалъ, гъос абулеб букӀичӀо, жив базаралда вугев чияс вуханин, жив вагьабияс мурид вуханин. Гьахъадин гӀадамаздаги бицун, лъаб-лъабнус, щунус-нус мурид вагъизе вачӀун, гури-гури бакӀалда фитнаялда халкъ цӀалеб букӀана. Аллагьас берцинго гьал чӀахӀиячагӀазул, диналъул церехъабазул цӀодорлъиялъ данде-гъанде бачун, гьеб жо тӀаса ана. Гьеб жо тӀаса ана. Гьанчи гьаб бакӀалдаго ракӀалда чанги чияс щвезабуна гьаб бакӀалда Сириялъул суал, щвезабичӀищха? Щвезабуна гури нилъее гьаб бакӀалда бицанаха. Масала, суал буго, ха, диналъул вацал, нужее суал буго. Сундаса гьагъаб рагъ багъарараб? Сундаса гьагъаб рагъ байбихьараб? Щибин кколеб нужеда? Ханас данде рахъунищ? Вообще сундасан багъарараб? Сундаса багъарилан абунани, элементарный, мелочный жоялдасан багъарана гьеб жо. Вахъине вахъун школьникас къадада баллончикги босун хъван бугоха, жодор ханасда тӀасан кошарагӀи. Просто баллончикалъ къадада речӀчӀизабун хъван. Полицейскиясги бихьиларищ гъов жо? А вачӀунего вачӀун гьикъун буго гьаб лъица хъвараб. Лъан буго школьникас хъвараб букӀин, гъоз вахчун вуго гъов. В общем, гьагъаб гӀитӀи-микъинаб жоялдасан асинги ккун, определённый круг подозреваемых абураб букӀунарищ, лъабго-анкьго-микьго чи ккун вачун, гъозда хадув эбел-эмен рахъун, полицияс гъол кьоларогун, кьезе хӀалица рахъилел тӀаде кӀанцӀун, гьагъаб мелочалдасан багъарана. ГьабсагӀаталда жаниб босанани, гьагъаб бакӀалда бицунеб бугоха, миллионалда вахун вугин чӀварав чилан. Гьагъаб Сириялда жани миллионалда вахун вугин чӀварав чи. ХӀакъикъаталда жани, гьагъаб лъимер чӀван хутӀи лъикӀ букӀичӀищ нилъее миллион гьагъав чи чӀваласан? Жакъа гьикъе, гьагъаб лъимер къватӀи бахъизейилан абун лъугьараб эбел-инсуда гьикъе, нужее гьаб рагъищ бакьинеб, лъимер хвезейищ бакьинеб? Гъоз гьедарулаг абилаанха, жодор лъимерго хун хутӀун букӀарани гьаб жоила абиларищ? ХӀакъикъаталда жани гьазда бугеб хӀал, гьанчи бугеб хӀал нилъеда гъоб бичӀчӀулебги нилъеда лъалебги жо гьечӀелъул. Гъоб буго простой рядовой бытовухаласа багъараб жо буго. Гьанчи мелочилеги абун нилъеца жо тезе бегьуларо. Бицунеб буго политика лъалел чагӀаца, 33 хӀукумат буго гьанчи дуниялдаха, гьагъаб бюджет годовой принимать гьабулеб заманаялъ, бюджеталда жани Кавказалда рагъ гьабиялъе батӀа гьабулеб буго хасаб гӀарац. 33 хӀукумат. Хал гьабе цохӀо. Гьагъабгощинаб хӀукумат тӀайлъун нилъер гьани цӀа хъинтӀизе ургъулел, кинда гьабил абун ургъулел гӀадамал ругел заманаялъ, нилъ цӀодорго рукӀине эзан чара гьечӀеб жо буго. Дида ракӀалда буго дун 17, 18 сон бачӀи чи вукӀана хадун гъоб мехалъ, только-только Къурбан МухӀаммад рахӀимагьуллагь цӀализеги цӀалун Махачкалда щварав чи вукӀана дун. Гьаб дин биччараб заман букӀичӀищ гъоб 90-е годалха. Гьанчи цо, доб цо клуб Нагинайила абун букӀана, гъоба цо, гьагъаб 26-алда цо клубги гъора гӀалимзаби данделъулаан, гьал цо тӀубара собраниеби цинги Дагъистаналъул ахӀи-хӀурал гьадинал жал митингалин цо, гьагъаб цо период букӀана гьагъаб. Дол цо, цинги цо цере рукӀарал коммунистал муфтизабиги хисулел жойила гьагъаб базаралда ругеб мехалъ, нилъер Дагъистаналда рачӀана цо Сириялсан цо определённый къокъа. Гьанчи щуго чиш гъозул вукӀара, ункъо чиш вукӀара, къокъа бачӀана. Гъол гьанчи гӀенеккана гьазухъ, цинги цо гӀурус мацӀалъичи гъозда вартлъи вукӀичӀо, дидаваги берцинго бицин лъалароан гьаб гӀараб мацӀги, живго гъоз бицунеб жо дида бичӀчӀулеб букӀана. Гьанчи гъоз абулел жал рухал туркаца гьагъаб мехалъ абураб жоха. Нужее биччан бугин дин. ГӀемерисеб бакӀалда дин биччараб мехалъ цо гӀадамал рагъулинха, гъазаватин, жойин, цинги гьагъадинаб щиб жо гьабизе багъарунин. Щиб жо ккананиги, щиб жо ккананиги, ворегиха нужеца рагъ лъугьине тогин, рагъда нуж журагейин, абун абулев вукӀана гъоз. Масала, исламалъ тӀалаб гьабулеб, цинги хӀарамщинаб жоса рикӀкӀалъи, зина, хатӀа, чичӀвай, гьагъаб кинабниги исламалъ хӀарам гьабурабщинаб жо, рагъ ккезе тун хадуб гьагъаб кинабго жо хӀалтӀулин. Чиги чӀвалин, зинаги байбихьулин, гьекъел-бихтелги байбихьулин, кинабго лъугьунин, бикъа-хъамги лъугьунин. Гьагъал кабаирал гьечӀищха, чӀахӀиял мунагьал гьагъал, бищун захӀматал мунагьал. Гьагъал жал рагъ лъугьун хадуб киналго хӀалтӀулин. Ворегиха рагъ лъугьизе тогин, гъоб мехалъго гъос лъазабулеб букӀана. Гьанчи щибха масала, цинги нилъеца щибха гьабизе кколеб гьеб мехалъ? Гьанчи цинги гьалеха, нилъ нугӀзал руго киналго, нужеда ракӀалда батила гъоб гьаб араб соналъул хӀежалъул периодалъ Дагъистаналда багъарун букӀана, Бирмаялеги абун, цо бакӀалда бусурбаби къварид гьарулелги абун, багъаранаха соцсетазда ахӀур. РакӀалда бугищ, гӀолохъаби, нужеда? Гьа, гьанчи цо пуланав мурид, хӀежалда вугев мурид, масала, нилъер цинги муфтияталъул церехъабаз, нилъеца гӀакълуги лъайги гьаб бакӀалда абунаха, гьитӀинав МухӀаммадцаги абуна, гьагъал чагӀаца нилъеда абулеб буго, щибниги жал чӀваги, руцӀцӀун чӀа, гьеб жоялда гъорлъ чураге, митингалги риччаге. Масала, имамзабазги лъазабун, вореха имамзаби, росу бахун къватӀехун нужги рахъуге. Гурищха? Гьанчи гьагъаб жо поддержать гьабулей гьечӀилиги абун, гьанчи тӀарикъаталда вугевилан абулев чияс Маккалдаги чӀун хъвалеб буго, гьанчи добаги хӀалтӀулел къагӀида хаб, вай-файги жоги. Гъос хъвалеб буго, гьаб бакӀалдаги чӀун дица нагӀана кьолеб бугин нужее гьагъал бусурбабазул ургъел гьечӀолъиялъухъилан абун гьанив вугев муридасухъ хъвалеб буго гьес. БичӀчӀулеб бугищ нужеда гьеб жо? Гьанчи ав, кутакалда бусурбабазда хадур ракӀ унтарав чи гьав, ракӀ бухӀарав чи гьав. Нилъцинги киналго бусурбабазул ургъелги гьечӀел, бусурбабазул миллатги гьечӀел, рахӀмуги гьечӀел чи. Гьединал цинги кин абули гьаг гьарун рукӀине бегьуларо, диналъул вацал. Цинги жиндир заманаялъ 99-й годаз нилъеда лъалагури Дагъистан лъихъ гӀенеккун кин цӀунарабали. Гьединлъидал цо гӀисин лъимал гӀадин, цо телефоналъ лъица щиб гьабураб лъачӀого рехха-реххараб жоялъ рагъаризеги арун, цинги я готов пойти на войну ила абун, я готов ила абун, жакъа вилълъинеги вилълъун, гъобаса цо, доб цо, цинги гьал хӀукуматалъул бетӀергьабаз халабун, ва гьаб Дагъистаналда рагъде хӀадурарав эзегӀан чи вуго гьав, гьал чагӀи машгид рагьун тезе бегьиларила абун, цо хӀукму гьабуни, щиб гьабизе ракӀалда бугеб? Нилъеда лъалагури, къасицинги машгиталда какги бан, дарсги цӀалун, рокъо арачи рогьалил как базе рачӀунелде замокал ран ратана машгитал Дагъистаналда. Щиб гьабизе буго нилъеца? Гьелъ бугеб жоялъе шукруги гьабе, диналъул вацал. Цинги гӀедегӀизеги гӀедегӀуге. Хасго гӀалимзаби, масала, гьаб бакӀалда эзегӀан гӀалимзаби данделъараб бакӀ буго, цӀаларав чиги, гьанчи дун цо случайно ккарав чи вуго, чӀарада цинги цо ккун буго случайха, гьанчи шеш-беш хӀалел рукӀарал годекӀани чи аскӀов вукӀуна тӀох къачӀалъичиха. Гьанчи гъо хъущтӀун вас речӀчӀун вачӀун вуго шеш-беш хӀалел чагӀазда цеве. Аз хӀалел чагӀаз абун буго, щиб ккараб жо илан абунха. Лъаларин живго гьанчи щванилан абун буго гъос. Дунги гьадинго цо Хира МухӀаммадил цо ватӀанги бихьизе, цо гьадинго цо-цо цӀаларав чагӀиги рихьизе щварав чи вуго дунха. Гьанихун, цинги живго бицунеб жо бугоха. Гьанчи хӀакъабгощин гӀалимзаби рукӀараб бакӀ гьечӀищха? Нилъер хӀакъикъаталда жан Дагъистан ругел цӀар арал гӀалимзаби цӀализарурал чагӀи гьечӀищ Сириялда? Ругури. Гьагъал чагӀи ругониги гъозда кквезе кӀвечӀо гъо жо. Гьагъаб рагъ. Гьагъал кинаниги гӀалимзабилъун жамагӀат гӀадамазда абун букӀана, ле, гьаб рагъ бегьуларо, диналъул вацал, абун тӀубалеб жолъидал. Щайха данделъичӀелла гьикъун буго гъозда, данделъун руго, щивав чиясда жинди-жиндир пикруги берцин бихьун, сундениги рачӀчӀого ратӀалъун руго. ГӀалимзабазда рекъезлъи гьечӀого. Жакъацинги Аллагьасе кӀудияб рецц буго. Аллагьасе гӀемерисел гӀалимзаби, кин-кин бугониги эзда бичӀчӀулебги буго, лъалебги буго. Гьанчи гьалаб бакӀалда гьитӀинаб МухӀаммадица бицахъеха. Гъоб просто гурелъул гъоб жо бугеб. Цо рахъалъацинги дов СагӀид Афандияс абулаанха, къаддасаллагьу сиррагьу, дуниялалда гьечӀин нилъер гӀадав муфтийилан абулаан гъос. Гьеб жо гьитӀинаб рагӀи гуро гьеб жо. Цо рахъалъа батӀинаб гӀилму бугеб, цоги рахъалъа бацӀцӀадаб аварагасул бигъорлъ бугеб. Цинги гьадинго босанигиха, варагӀги, кинабниги камилав, гьанже цинги бецасдаги бихьулеб хӀалалъ гьебги бугев, жакъа цинги гьединаб чиясда сверухъги, гьединаб чияс абураб рагӀиги къабул гьабизе гӀакълу нилъер гьечӀонани, ягъари, вахӀюйищ нилъехъ вачӀинев, зодосайищ нилъехъ рещтӀи рещтӀинев. Цинги гьединлъидал гӀалимзабазе къварагӀун буго гьеб жо, цо чияс сверухъги ракӀарун, гьеб жо бичӀчӀизе. Гьанчи цинги гьелъие цинги Аллагьас тавфикъ кьегиха гьеб жо бичӀчӀизе, цинги гьеб жо лъазе, цинги гуронани хӀинкъи буго нилъее. Масала, цо заман букӀана, гьанчи гьалда лъугӀизабилин цӀакъго, бицин жо гьечӀилиг абун гаргадулев вугил абилин. Гъоб, масала, кин абила гъоб. Гьалиха цо гӀилму, цо дагьа-макъаб гӀилму цӀаларал чагӀаца байбихьана, тӀахьазда батунха азда ригьнал гьаризе, руччаби рачине бегьулин ункъойила абураб жо батиялъ. Гьаз байбихьана гьеб жо гьабизе, амма гьабуна кутакалда инжитаб, цониги гӀаданалъул хӀакъги цӀуничӀого чорокаб къагӀидалъ гьабуна гьез гьеб жо. Гьанчи байбихьана руччабаца абизе, шаргӀалъул хӀукмуялда, это узаконенная проституция илан абун. АбичӀищ гӀолохъаби гьеб жо? Дол гьабурал чагӀаца аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бихьизабураб къагӀидаялъ, гӀадлуги, тадбирги цӀунун берцинго гьеб жо гьабун букӀарани, гьеб жо гьез абилаанищ? Жакъа бичӀчӀизабиха гьезда гьеб шаргӀалъул хӀукму букӀин. Гъоли гъудду-гъудинал жал, цо нилъ цӀаларайилан абун ругел чагӀаца нилъехъа тохлъаби ккеялъ, Аллагьасул шаргӀалда инкар кквеялда гӀадамал рачунел руго. Гъоб инкар ккегун цадахъ диналъ гъол хъущтӀизе хӀинкъи буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги, цинги кинабилеб берцинаб мисалги бихьизабизе, нилъго цоцалъги рекъон рукӀине. Жакъа масала дица, дихъ гӀилму цӀалулел чагӀи ругонани, цинги дирго мурид гӀадин гъов кквечӀого, дица абизе къварагӀун буго, дуца гьал дир адаб гьабулеб батани, дир адаб гьабуралъун мун вукӀунаро, гьаб дида гӀилму малъаралги, сверухъ ругелги гӀалимзабазул адаб гьабизегӀанилан абун, гъудин ругьун гьаризе къварагӀун руго цо-цозул адаб гьабизе. Нилъеда гъоб асарал рачӀараб мехалъ муфтияс абуна, къаддасаллагьу сиррагьу, гьав идаралде жив вачӀараб къоялъ нахъе дица хӀалтӀи гьабунин, гӀилмуги, гӀалимзабиги, мутагӀилзабазулги адаб гьабиялда тӀад абичӀищ? Гьел рокьуларев чи жиндиги вокьуларинги абун абичӀищ? БатӀал щиб, цо чи вокьун гӀолечӀелъул гъов, нилъее гӀилмуялъул агьлу киналго рокьизе ккола. ЛъикӀалги, квешалги, тӀокӀаралги, гӀодагӀаналги киналго рукӀуна, амма гӀилмуялъул агьлу нилъее киналго рокьула. Аллагьас гьелги рокьизе, гьел рокьулеллъун нилъгоги рукӀине тавфикъ кьеги. Гъов цо доб ГӀахьвахъ мажлисалдаги рукӀун, гъораса цинги эхер-рехе унел рукӀарал чагӀи ниж, ниж чӀезарун гъов цо временный абун гену ахадабги пост гьечӀищха? Гьаб чӀезарун нижха. Гьанчи доб машинги чӀезабун аскӀов вачӀунев, цинги гъов военныяс абулеб бугоха, капитан Магдиев, ассалам, ой, здрасте илан ас. Капитан Магдиев илан. Ва Магдиев илан гьалъо гӀагарачи ватилин ккеларищ хадидаги гъов. Гьанчи дица абулев астаха, раз Магдиев илан вугеб мехалъ, щай здрасте, ассаламу алейкум абизе бегьуларищ дуца илан абунха. Гьанже гъос абулев вуго, знаешь, была такая неприятная история. Цо цинги лъикӀа гьечӀеб история букӀанин. Видимо, гьаб вай, гьал военныял командир ватарун гъудин цо цере-цереги ритӀулел рукӀарал чагӀи рукӀун вуха ал, жив гъоркьисалаги вукӀанин гьадинго гьабго посталда. Гьанчи дида Дагъистанги рагӀун, Дагъистанлъул бусурбабиги рагӀун, татарахъо ав гьанчи. Гъолги рагӀун вугев чи жив, цинги жив вахъун, цинги абунилаха, «Ассаламу гӀалайкум», ил абун анила жив аскӀов. Гъов машиналда вугев чияс жинда абунила, «Салам гӀалайкум абизе жив дур гьудулищин? Представляйся как положено», ил абун абунила жинда гъос. Гьеб, ну, настолько неприятный, ракӀ рагьун вачӀунев чиха ав чиха, цинги гьагъадинаб инжитаб жо гьабизе бегьилищ гьав чиясде? Гьанчи цинги гъомахалъ цинги гъолдаса нахъе жинда кӀвечӀила гъани салам кьезе гӀадамасе. Гьанчи гьав чи тӀадвуссун инарищ дов татаралъ? Гьекъеларищ гъосда, дуда кинаб халкъ батара Дагъистан? Абиларищ гъос, валлагь, гьадинаб халкъ батанин, салам гӀалайкум абизе бегьулареб халкъ батанил абиларищ гьес? Нилъ ругелищ гьедина, нилъеца абуларогури гьеб, гьединаб жо. Живго цо чияс гьабураб къадараб пиша Дагъистаналдаго бахунев вуго гьеб жо. Дица абуна, ягъарин гьев эбел лъавулаго цо тазикалда тункун ватилин гьев цо бакӀалда. Цинги цо бетӀер кьабурал рукӀунин гьани, бокс-мокс букӀун нижер гьани, цинги батӀи-батӀияб жо букӀунин, дуца цо чиясухъ балагьун гьеб жо тогейин, дуца кьейин салам, нижеги бокьулин гьеб салам кьезе. Гьанчи гьелеха, гьебги бугоха, дица гъосда абизеги абуна, гьаб дур жо, гьаб единичный случай бугин, кара-караб дун вугин, гьадинаб цо мажлисалда вукӀун чиха цо. Цинги гъоб бакӀал дица бицине бугин гьабила абун рагӀи кьун кӀан дица гъосие. Гъол цинги дица цо кӀвара-кӀвара кӀал щвезабун толев вуго абу. Цинги гьелеха вас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги гьамани. Гьаб дуца абухъе, гьаб къаси мажлисалда гьазул ракӀ вакъан гӀадамал рукӀинги сурат цебе чӀезабун, дица дов хирачида абун букӀана. Хирачи, дуца нижее диналъул гурел, цинги гӀадамал гӀодулел гурел, цо гӀадамал рохулел, релълъулел, хӀадурел назмабил абун. Вай, Аюб, бегьинищ гьединил абун дос дидаха. Гьанже ана хадур щиха гъос абилеб. Гьамма гьадил ккараб, посталда ккараб лъугьа-бахъин. Цо дагьаб цевегӀан дирги ккана гьалдаго релълъараб, амма гӀаксалда. Гьаб Рамазан моцӀалъ рогьалил какги бан МахӀачхъалада къватӀив вахарав чи вукӀана дун эхеде, магӀарухъе. Гьагъаб посталде щвана дун, аскӀов вачӀана гӀурусалъ представительги гьавун сояв гӀурусав хаву, саламги кьун. Дун виххана, дица гъосда цӀехана мун цочинаб бусурманчи вугищин абун. ГьечӀин абуна гъос дида. Щибила ккараб? Дица гьаб магьдил ккараб лъугьа-бахъин бицана гъосда. Гъосги абулеб буго, гьев цо унтарав чи ватилан жо Дагъистаналъул абун. Цинги дун цӀар рекӀекъана гьаб бакӀалда, гъосие цо кодоб кьезе сайгъат бугинчӀоха дихъ. Унеб мехалъги гъосда нилъер малъун гӀайбатлъа хоб цо жидерго къагӀидалъ гъос дие нух битӀагилги абуна магӀарул мацӀалъ. Амма нухда унаго дица гӀемераб дугӀа гьабуна гьав чиясе исламалдалъун кӀодо гьавегила абун. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لقاء الله يرجى في الصيام، ونور القلب يعطى في القيام، لمن يخشى له دار السلام. تعالى الله ذو العرش المجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. صلاة الليل نور في القبور، وصوم النهار من أبهى الأمور. بذكر الله زد نورا من نور. تعالى الله ذو العرش المجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ألا صوموا فإن الصوم جنة، كما صحت بهذا الوجه سنة. جزاء الصوم عند الله الجنة. تعالى الله ذو العرش المجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Гьанже рагӀи кьезе буго нилъер районалъул имам ХӀасан-хӀажияс. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго Рамазан моцӀалъ гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамалги къабул гьабеги, мунагьалги чурун ратеги, киназдаго Аллагьги гурхӀеги. Гьаб гӀидалъул къоги нилъер баракаталдалъун араб батаги, гьаб мажлисги Аллагьас нилъер къабул гьабеги. Дица бицине букӀараб тема букӀана. Авал, хӀакимзабазде гаргадиялъул хӀакъалъулъ диналъ щиб абулеб? ХӀакимзаби цинги какиялъул, судить гьабиялъул хӀакъалъулъ диналъ щиб абулеб? ХӀакъикъаталдаги жакъа инсан кутакалда виччан тун вуго, бокьараб жо бокьарав чиясде бицунеб буго чияс. Телефоналдасан хъвалебги буго, голосовой битӀулебги буго, цинги гьадинго абулебги буго, цинги магӀарухъ руччабазул гӀадина хабар саламатал бихьиназ бицунеб буго, руччабаз гӀадина хабарха. Щибниги пайда гьечӀеб, цинги зарал тун батӀияб, цо рас гуреб жо обсудить гьабун, рекӀел гъиялъе бицун, цо хӀалда нилъер кӀалмацӀ чӀолей гьечӀо. ТӀахьазда букӀуна хъван, гьаб мацӀалде абун букӀуна, бищун кутакалда нилъер хӀал бихьизе, нилъеда къинабизе кӀолареб, нилъеда тӀаде тӀамураб лага бугила гьаб мацӀин абунха. Цинги гьаб мацӀалъ гъоб хвалчадул ругъун данде унилаха, сахлъулила, амма гьаб мацӀалъул ругъун сахлъуларилаха, данде унарила гъох. Цинги гьединго аварагас абулеб буго: «Ман самата наджа». ВуцӀцӀун чӀарав чи хвасарлъула. Ялъунани лъикӀаб абе, ялъунани вуцӀцӀун чӀа. Цинги гӀадамал жодор гьурмазда жужахӀалъул речӀоларо, мацӀ сабаблъун гурони. Абу Бакр асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу, кигӀан мацӀ цӀунев чи вукӀарав: «Гьаза аллази авраданиял маварид», мацӀалде килищги битӀун, гьале гьаб мацӀалъха дида тӀаде кинабниги балагь цӀараб абунха. Гьал мацӀ-кӀалалъе нилъеца кутакалда гӀурхъи гьабизе къваригӀун буго. Муфтияс чанцӀулго абулеб рагӀана дида, хӀакимзаби какугейин абунха. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабеха, какун рукӀаха гъол диниял хӀакимзаби рукӀа, рукӀа гъол дуниялалъул хӀакимзаби рукӀа, какун щиб букӀине бугеб? Кинавниги чи хъулухъалда Аллагьас гурищ толев? Кинани бокьараб динияб, дунияб хъулухъалда Аллагьас гурого чи толищ? Аллагьас гъов чи толеб мехалъ, гъоб хӀалтӀи бачине гьунаргун, гъоб тадбиргун гӀакълу кьолила гъосие цадахъха, гъоб бачине. Цинги Аллагьас гъо гӀадлу-низам гӀуцӀи гъодинаб бижун бугелъул Аллагьас, гьелъ буго нилъ гъозие мутӀигӀлъизе нилъеда тӀадги гьабурабха. Гьанже гьаб росулъ жани, цинги нусгоги гӀалимчи вукӀине бегьиларищха? Амма дибир цо гуро вукӀунаро гури. Гьединго хӀакимлъи гьабизе кӀолел лъай бугей чагӀиги гӀезегӀан рукӀине бегьула, бегавул цо гуро вукӀунаро гури. Цин гъов ругещинал чагӀи, гъов хӀалтӀи гьабизе лъугьанани, щиб лъугьунеб? ГӀадлу-низам холарищ? Гьелъ буго аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кигӀан гӀакълу гьечӀев чи тӀаде кканиги, хӀабашияв лагъ кканиги, тӀадчасе мутӀигӀлъин абулебги. Цинги гьелъ буго абулеб: «АгӀмалукум гӀуммалукум», дол нужер гӀамалал руго нилъеда тӀаде кколел, нужеда тӀаде кколел чагӀи абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, нилъ кинал ратанани, нилъеда гъорлъан чи вачӀун тӀаде, нилъеда релълъарав вукӀун тӀаде вачӀарав чи. Дов чи хисизе рес букӀунаро, нилъ хисичӀого. Гьелъ хӀакъир Къуръаналъул аяталги руго, аварагасул хӀадисалги руго. Дов чи хисуларо, нилъ хисичӀого. Дов чи хисизе бокьанани, нилъ хисизе ккола. Цинги гьединлъидал абулеб буго ХӀасан устарас, Хизри авараг ккананигиха, гӀалайгьиссалам, нилъер заманалъул вилаяталда тӀаде дибирлъун, бегавуллъун, хӀакимлъун Хизри авараг вачӀаниги, гьесдаги кӀвезе гьечӀила нилъер гӀамалалъе мустахӀикъаб жо гуро нилъее гьабизе. Амма илаха гӀадамал гьелдаса кутакалда гъапулго ругилаха. Цинги гӀадамал гурого жодорго гӀайиб бихьулеб гьечӀилаха. Жодорго гӀайиб бугила гъовиланха. Хадубги гьаб муфтияталъ гьабулеб хӀукмабазулги, нилъеда гьаниб магӀарухъ рукӀун, росулъ рукӀун, нилъго нилъедаго рукӀун, нилъеда лъаларо щай гьаб хӀукму гьабулеб, щай гъоб гъодин абулеб, щай цо чи хисулев хъулухъалдаса, гъоб нилъеда лъаларо. Гъоб гӀемераб бакӀалда рекъезабизе ккола муфтияс. ГӀемераб бакӀалда чанго соналъ, 10 соналъ хадуб букӀине бугеб жоялъе цӀодорлъун гурого шаг гьабуларо гъос. Цо шаг мекъи гьабунани, гъоб исламалъе зарал кколеб букӀинги лъан, цинги хӀукуматалъул, Дагъистан муридзабатӀи гуребги, цинги гьаниб чанго батӀи-батӀи течение ругелъул гъоздеги рассчитать гьабун, хӀукуматалъул щиб бербалагьи бугеб диналдехун гъолдеги рассчитать гьабун, цинги нусго бакӀалдаги борцун, Цебе цо жо гьабилалде 7 нухалъ борцейин абулеб букӀанин, жинда СагӀид Афандияс дуца цо жо гьабилалде 20 нухалъ борцейин абунин абула гъос, муфтияс. Гьадин борцун гурого жо гьабуларо. Цинги нилъеда гӀебеде битӀун цо жо абун гӀоларо, гъоб нилъеда бичӀчӀун букӀунаро, бичӀчӀизеги кколаро гъох. БичӀчӀичӀого нахъе кколебги букӀун жо. Щибаб жо бичӀчӀизеги кколаро нилъеда. Гьединлъидал цинги Аллагьас тавфикъ гьабегиха киназего нилъерго хӀисаб гьабизе, чиясда живго жиндаго лъан вахъунаро, живго жиндаго лъай Аллагь лъаялда бащада жойила авула, захӀматаб жойила авула. Цинги жиндаго хӀалтӀизе, الصبر بالتصبر ила авула, сабру букӀуна, сабру гьабизе тӀад хӀалтӀараб мехалъ бачӀунеб жо. العلم بالتعلم, гӀилму букӀуна, тӀалаб гьабун тӀад чӀараб мехалъ бачӀунеб жо. Нилъеца кигӀан гӀемераб вагӀза-хабар гьабуниги, кигӀан лъикӀа-лъикӀал жал рагӀаниги, лъананиги, гъоб жо гьабизе нилъ гъолда тӀад хӀалтӀичӀеб мехалъ, тренироваться гьаричӀеб мехалъ, гъоб нилъер лъугьунаро. Лъалеб букӀуна, лъугьунаро, бачӀунаро. ТӀабигӀатлъун лъугьине кканани, нилъеца гӀемерал тренировкаби гьабизе ккола. Олимпийский чемпион вахъине ккани, кигӀан гӀемер заниматься гьабизе кколеб. Гъодин нилъго нилъедаго хӀалтӀи гурого, гъолъие дара гьечӀо. Аллагьас гьаб мажлисги къабул гьабеги, цинги нужееги баркала. Аллагьги разилъаги, хабаралги рохалилал лъикӀал рагӀайги, рагӀарабги мехалъ сабруги кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. ВагӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги, зиярат къабул гьабеги. Гьанже гьаб гьаниб цере-цере иргад гьабун дихъе, гӀалимзабазул бачӀунеб буго жиндие рагӀи кьоге, жиндие рагӀи кьогейилан абун. Гьанже кӀалъазе тема тӀадкъаралги рукӀана гьаниб гӀалимзаби, гьанже ирга щвечӀого хутӀулеб буго. Дида ракӀалде ккана гьадинаб жоха. Гьаб кӀалъазе ирга щоларедухъ гьедигӀан гӀемер кьеги Аллагьас нилъее гӀалимзаби. Гьанже кин бугониги ахиралда нилъер мугӀалим ГӀусман-хӀажиясе рагӀи кьечӀого бегьиларо гьитӀинаб жо бицунгиха. Гьелдалъун цинги нилъеца мажлисалъе ахир гьабила. Щайгурелъул гьаб жакъад цин букӀана мажлис гӀидалъул, хадуб букӀана рузман, лъабабилеб мажлис буго, сордоги къокъаб буго, эхеса рачӀаралги гӀадамалги руго. Цинги жинди замана тараб къокъ гьабун, тараб жо лъикӀаб берцинаб букӀуна. ГӀусман-хӀажиясе буго рагӀи. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ассаламу гӀалайкум. Хирияб исламияб жамагӀат, диналъул вацал, яцал, гьалбал. Дицаги гьарулеб буго Аллагьас киназул нилъер гьабураб тӀагӀат, цинги ккурал кӀалал, цинги таравихӀ рукӀа щиб батаниги кинабго жо азар-азардехун къабул гьабигин абун. Гьедин чанцӀун гьараниги гьаризе рекъарабги буго. Цинги гьанже гьаб нилъер гӀилмияб мажлис буго гьаб. ХӀадис буго, цо сагӀаталъ гӀилмияб мажлисалда гӀахьаллъи 60 соналъ гьабураб гӀибадаталдаса хираб бугин абун. Гьединаблъун батаги нилъер гьаб. Гьаниб гӀезегӀан жо бицана гӀалимзабаца, нилъее тавфикъ кьеги гьаб гӀалимзабаца бицаралде гӀамал гьабизе. Гьеб буго бищун къваригӀараб жо. Гьанир рачӀун руго, рикӀа-рикӀаса рачӀун, гьанир гӀалимзаби рачӀун руго, цогидаги рачӀун, гьалмагъзаби рачӀун руго, гьаб мажлисалда гӀахьаллъизе гӀололъун, диналъул вацал. Гьезул гьеб гӀагали рикӀкӀун, Аллагьас гьезул цинги, гьезул къабул гьабиги гьеб. Цинги кириги гьабиги гьезие Аллагьас, хасго гӀалимзабаздаха, гьел гьелде регӀун щукӀунел, лъабго бакӀалде ункъо бакӀал щун жакъа МагьдихӀажи гьанив щвелалде. Гьенисинги гьедина хӀалтӀи мехалъ нилъги хӀалтӀизе ккола. Нилъер черхалда тӀад нилъее гӀололъи хӀалтӀи ругел. Гьанже дица бицин ани гӀилмияб жо хутӀи щиб гӀайкин жо бицана, дица гьарулеб буго, гьанже гьаб бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ лъе киназего. Аллагь разилъаги, нахъе кӀарулеб буго гьадар гӀалимзаб, хасго гӀалимзабаздеха, рикӀа-рикӀа жамирал чагӀи тӀадги ва ракьа МухӀарасул ва гьанир цогидал руго гьанир. Цинги азе Аллагьас кири гӀемер гьабиги, гьадин рачӀине хаду-хадуги тавфикъ кьеги. Цинги нилъеда гьоркьоб гьуинлъиги бекьеги, нилъеда исламияб къагӀида хьвадизеги, цинги рукӀине кколеб хасго къватӀир рахъараб бакӀалда букӀинеги, нилъерго, нилъер ислам бихьизабизе гӀадамаздаги, цогидаздаги тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.